Wɔna ya nye gbugbɔgatrɔwɔ ƒe wɔna. Akpe na mi be mimate ŋu ayɔ le eme o. Wɔna ya nye gbugbɔgatrɔwɔ ƒe wɔna. Akpe na mi be mimate ŋu ayɔ le eme o. Aƒetɔ kple aƒenɔwo, mixɔ míaƒe gbedoname le Radio Horizon ke ɣeyiɣia gade be míanɔ alɔmenya ƒe wɔnawo me ena mi abe ale yi míewɔnɛ kokoko ene. Egbea, e, tanya ka me e míanɔ ena mi o? E, egbea, e, tanya me míanɔ ye nye e, leke ame yiwo nye míame asimetɔwo, amewo dza kpɔ gome le asi mi dza ɖi, leke woƒe asi, leke woaxã woade asi asixɔ yi ke tu wole na mí o, leke woade asi wo dɔa me o, eye asixɔ yi ke tu wole na mí ɖe, leke woade asi eme, leke wokpɔe ɖo, edɔ le zɔ nyuia, edɔ mele zɔ nyuie oa, akpa ka wɔm wole le eŋuti o, susu ka ɖe wole na mí o. Eyae nye nyabiase yiwo le mía gbɔ. E, tanya yi ke me míanɔ na mi ema. Mígagblɔ zi ɖeka mído taflatse e, be mítsi megbe vie. Míawo ŋutɔ ta koe míwɔe ɖo nenema. E, be míalé nu ɖewo kpɔ hafi ne míadze nuwo dzi. Míaxɔe na mí enenema. Ke egbea, e, nyitsɔ ɖe va yia míenɔ tanya ya me. Eye mído taflatse na mi be mímena mi mɔnukpɔkpɔ miawo hã mitsɔ miaƒe susu va ye mibia nya mí o. Ke egbea, mɔɖeɖe ana anyi be mímagbaƒo nuƒo sugbɔ o, míatɔ asi ɖeka eve ɖewo dzi elabena nya yiwo mígblɔ la, mígblɔ nyitsɔ tsã va yi xoxoxo. Ke ne mígblɔ ɖeka eve ɖewo koa, miana mi mɔnukpɔkpɔ ne nya ɖe le mia si mibe yewoabia. Ku ɖe asia ƒe ŋkɔgbedede ƒe nyawo ŋuti, ku ɖe asi exɔtutua ƒe nyawo ŋutia, míava ta asi le míaƒe kaƒomɔwo ŋuti na mi. Egbea míexɔ mía nɔ Madame Gamedzi Yawa, eyae nye zimenɔla alo expert na asixɔ me ɖoɖo yawo le PAD ƒe akpa dzi. Eye míegaxɔ Aƒetɔ Adzra Believe, eyae nye nananyanya ku ɖe ɖoɖo yiwo katã le va me le asia ƒe nyawo ŋuti eye tɔxɛ la nananyanya le míaƒe Mary dɔwɔƒea. Ke yiwo nye be asi me ƒe nyawo me mee míelea, míexɔ Da Banisa Aku, eya nye asime nyɔnuwo ƒe ɖoɖo alo hatsotso yi ke dzi woyɔna be CDMT ƒe dzikpɔla, eƒe zimenɔla eye míexɔ egbea. Eƒe kpeɖeŋutɔ vevi ɖeka alo eƒe akasime ƒe akametsi ɖeka ye nye Mama Tanti, míeyɔnɛ be Tanti, eyae nye Agboku. Adzoa, ɛɛ, mi, woawoe míexɔ egbea be míakaka nu ɖo gbɔ, míadzro eme kpɔ, míana mi mɔnukpɔkpɔ. Mímedza ƒo nuƒo sugbɔ o, elabe mígblɔ nya yi ke mígblɔ nyitsɔa, ye mímete na mi mɔkpɔkpɔ míde ŋua, mígblɔ nya ya vɔ, ɖeko alé ɖeka ƒo ƒu kpɔa, míana mi mɔnukpɔkpɔ ne so le nya sia miawo hã miakɔe de eme na mí. Ke ma, magblɔ le nya me koko, miawoe zɔ loo, mia ƒemetɔwo, ɖeviawo, ɛɛ, leke o, edɔ aɖe mile dzia? Aha, yo, míeva gbea míaka seŋ ɖeka ve ɖo míado ŋƒo viɖe na mi. Míexɔ mi tsɔ tsã le tanya ya me, vɔ dukɔmeviwo be mi yo mete bia mi nya o. Egbea mi le gbesɔsɔ la ɖo nya ŋuti nɔ wa. Míaƒe todzinɔlawo wobena yo le gbesɔsɔ, miate bia nya yo faa yo aɖo ŋuti. Ke ne mi ma gu ɣeyiɣi oa, Ee, mi biana koko ɖo ame ɖo fia ko gba va tsi mi dua me ma. Mi le gblɔ be pada o menya nuka ye nye pad o. Kɔa mia ɖu kata na mi tsatsatsa vi ɖe ko. Ee, nuka ye nye pad? Pada le français gbe mea wobe programme d'appui à la décentralisation. Ale be e wɔ ɖoɖo be yeakpe ɖe edu sue ŋuti le ganyawo gɔme be yeakpe ɖe woa ŋuti be woabe gakpɔtsoƒewo nadzi ɖe edzi ale be ega neɖo woa si bene woate akɔ akpɔ woaƒe ŋkɔgbedenyawo gbɔ le du me. Wobe yewoagakpe ɖe woa ŋuti hã woakpɔ dɔ dzi nyuie yi míyɔna be gouvernance locale. Ke ma ye ma. Ɖoƒe ametɔ̃ ele si ale be. Le ɖoƒe ame tɔ̃a mea, wobe woatu asixɔ na Tsevie dua na mí. Egbea meganye Tsevie ɖeɖe o, woatu asia ne Ziɔ, Ziɔ 1, commune de Ziɔ 1. Ale be ne wotu asia vɔa, woawɔ tutuɖo na ame yiwo kpɔna edɔwo dzi le edɔdzikpɔkpɔ gome eye woakpe ɖo dukɔmeviwo hã ŋuti be woade ŋku edunyawo me ale be ɖoɖo yiwo le va da sia eye ma. Yo, enyo. Meda akpe abe aleke nèɖe eme. Meka dzi mígblɔ nya yawo va yi tsã. Ke ne nɔviwo ne le to dzo mekpɔ se mía ŋkɔ le akpa ya wa, meka dzi eme kɔ na wo. Fifia ɖe, abe ale nègblɔe, pada ɖe, projet mawo le gblɔ ɖe, leke ɣeyiɣia me be akpa ka míle nɛ o? Akpe kaka, da akpe na mɔnukpɔkpɔ yi mikɔ na mía. Egblɔ bena mi ƒo nu geɖe tso pad ŋuti va yi. Eye mi gblɔ nu vovovo yiwo pad la wɔ. Mada game tsi va ɖo ŋku dzi fia. Evɔa tso wetri ewo ame wuiɖekɛ ɖewo yɔwoa, egblɔ be pad ɖoɖowo me dɔ wɔ me akpa di. Eye wotɔ asi xɔ tutu na mi le Tsevie eye alo commune Ziɔ 1. Eye mi zu fifia. Wotɔ dɔma dzi xoxo. Eye wɔwɔ wetri ame wuiɖekɛ me mi le ɖo ya. Eye fifi fi mi le fifia ne mi yi asia mi akpɔ be wotu xɔ keke woyi exɔ ɖe mɔnu wu ŋutɔ tsã kule. Eye mexɔ kotu mo lo. Magblɔ be wotu asi xɔ gãgãgãgãwo. Abe ame ene. Asi gɔme gãgãgã ma woate xɔ ame 80. Wotu eme ame ene. Wotu ɖewo míeyɔna be moyenne hall. Eye wogba le sue wu gãtɔwo. Woate xɔ ame 45. Wotu akatɔwo me teƒe fi woate ŋu awɔ aka me ŋutidɔwo ɖo kple elãwo, ame yiwo ne sana elãwo le asime, abe elã gbagbewo, egbɔ, alẽ, koklo kple tɔwo. Fi woatsɔ woate ŋu awɔ wome business ɖo le asia mea, wole wo tsɔ me teƒe tum. Wole wo tsɔ me teƒe tum. Wotu fiasewo, fiasewo le asia me. Efia asia me teƒe gbalo ko nye tsã ye wova va le enu tum ɖo. Wotu ɖe ɖi tsã. Kaƒe wova le asi trɔ ɖe ŋuti ba le tu buwo le kpe. Ne wòatrɔ zu enu gã ɖeka. Ke woagblɔ be fi mi le fia wotu bloc de boutique ɖeka. Bloc de boutique tum wolea, boutique alo fiasea ame wuieve ye le teƒe ma. To vo ɖe ma, enugodo yiƒewo mi va asime kafla ye dɔme le mi. Alo mi ɖe va yi nugodo vi ɖe adze mía ɖokuiwo ɖi vi ɖe. Fi míate ŋu awɔ numɔwo ɖo tsã. Wotu teƒe mɔwo tsã le asia me. Vɔa enu yi ne le veve ɖe na nyɔnuwo ye wotena asi ɖe edzi gasiagame alo woɖona gbe dzi gasiagame nye be yewomagbɔ nɔnɔ dedienɔnɔ me. Ye wova asimea, kɔna agba vana gbogbo gaɖo mo woano ya dzɔ motɔ fɔnɔ keke dzonɔ. Ɖo tsi na asia me. Kema asia ɖo la nɔ dedienɔ teƒe ɖe ye woalé ŋku ɖe ŋuti. Kema nu ke hiã woatɔ kpa do asia ado agbo nu ne gadze kple tɔwo nonɔ fi ma. Kema magblɔ be pad kpɔ akpa ma tsã. Wole akpa tɔa ƒo xlã asia kekekeke. Akɔ agbo akɔ ɖo asia nu. Kema ame yiwo la kpɔ asia dzi ɖe, anɔ mairie teƒe le asia me ɖe. Wotu wo tsɔ me dɔwɔƒe le asia me. Wotu eya nyanya asaŋu etu mo le. Kema fi ma me asi dzikpɔla koe la nɔ fi ma alo tikesalawo koe la nɔ fi ma. Ne mi yi fi ma míakpɔ be ne kafla mi va asi me, eta ɖu mi, dɔme ɖu mi, ye wòva hiã be míayi kɔdzia, kɔdzi vi ɖe tsã la nɔ asia me le mía gbɔ zi ɖeka. Woate ŋu akpɔ mía gbɔ kaƒe ne va gloa, woakɔ mía dze kɔdzi gã mɔ. To vo na ma, kpovitɔwo me teƒe tsã la nɔ asia mi gblɔ dedienɔnɔ menya. Ke kpovitɔwo tsã wole mía gbɔ le asia me zi ɖeka. Ŋɖe dzɔ zi ɖeka kɔa? Ne hiã be kpovitɔ ado nu nya me kɔa, míate ŋu ato asi wo ŋuti zi ɖeka. Be mevɔ o, le fi ma tsã sapeur pompierwo, sapeur pompierwo fifia asi tutu menya mea, míeɖo la wɔ susua tɔwo tsɔ ŋuti. Bena ɣeyiɣi ɖe va ɖo le Togoa, afɔkuwo va dzɔ geɖe eye asiwo bi nyɔnuwo mega kple tɔwo ti me. Kema fifia woanɔ mía gbɔ, me míagava yɔ wo be wonova yi o. Kema wole wotsɔ me teƒe tum le asia me vɔa, menye be wotso me teƒe be woanɔ fi ma ko ye etsi manɔ wo gbɔ o. Kema wotu teƒe da ɖi alo wowɔ gɔnta ɖe da ɖi, etsi le eme da ɖi. Ke ne hiã be woazã tsi atsi dzo kafla le asia me koa, aƒe ƒoƒoewo me ya va yɔ ʋu tso lome be ne va tsi va tsi ʋu ava tsi dzo. Kema wo ŋutɔ la tsã wo menuwo koa, wo ŋutɔ. Do mɔdɔwɔwɔ zi ɖeka le asia me. Magblɔ be enu geɖewo wɔm wole eye anyigba etsi magadza le tsi si me koa baba míanɔ mafɔ la nɔ baba me aƒo baba kekeŋ awo kema wole pavé do le asia me. Asia me kekekeke ma pavé la na anyi fi yi dze be pavé la gbɔnɔ koa pavé la nɔ asia me keke na mi. Gblɔ be edɔ mɔwo wɔm wole le asia me le fifi me mi lea eye malo ne ɖewo yi maŋlɔ be ɖewo wotu magasin wo tsã. Magasin wo tsã le asia me. Kaƒe enu yiwo ne le asia me tsã mi gblɔ be wotui tsã va ɖo afi ɖe kaƒe va le tu kpea wotɔ le ɖewo dzram ɖo elabe ɖewo le fia teƒe dzidzi be tso ke 2012 ye wotu teƒe da ɖewo da ɖi tsã ke mɔtɔ le asi trɔ le wo ŋuti akpɔ wo gbɔ be woatɔ nɔ azu abe nu yeye ene kaƒe woatɔ wo zazã lo. Yo enyo akpe meka ɖe dzi be eyiwo le alea asisinɔwo nyɔnuwo ŋutie mi le agbagba dze ɖo alo nyɔnuwo koŋ nyɔnuwo koŋ ŋutsuwo le me alo ŋutsu asitsalawo le nyɔnuwo gbɔ ga le. Nyɔnuwoe gbɔe ga le nyɔnuwo xɔ nuwo de se amedzi ma akpɔ ɖa be ɖe ke eyiwo le maka ɖe akpa kae nye nyɔnuwo tɔ le me miame bénéficiaire awo ɖe akpa kae nye wotɔ le me madame Gamatsitɔ la ɖo ŋuti na mia alo makɔe ɖe nyɔnuawo gbɔ mianɔwo gbɔ alo ɔna be tanti hawoe woawoe dza kpɔ gome le asia me nyawo me woawoe le asi me nyɔnuwo teƒe ame ka ɖe xɔe présidente présidente ma kpɔ nya ma gbɔ na mi o présidente la kpɔ gbɔ na mi fifia akpa ka dzi miawo mi le o leke be le na mi o ye mi le asi de nua me ye wole yim o kasem vi ɖe na mi. Eyo míeda akpe. Míaƒe gomekpɔkpɔa le dzidzɔ do na mi míwo asime nyɔnuwoa. Míwo le asia tuna. Míawo ye wole tuna. Ta dzidzɔkpɔkpɔ ɖe le mía me. Míwo ye le asia ɖigbe. Vɔ menye míwo ɖeɖe ko. Ke edua keke. Asi menye ame ɖeka tɔ. Edua keke. Amedzrowo. Amewo ko tsona didiƒe va ɖina asia ku mía. Wo tsã wo la kpɔ gome ku mí. Menye tsevie ɖeɖe koe akpɔ gome yɔ. Menye tsevie si me nyɔnu ɖeɖe ko akpɔ gome yɔ. Mi le yɔyɔ wɔm bena ame yiwo keke le aƒe me hã wone do go va bena míawɔ dɔ, míaɖi asia le lɔlɔ me, asi le asi me, le ɖekawɔwɔ me bena amewo ase míawo tsã mía ŋkɔ, woava srã mí kpɔ le asia me, woakpɔ bena ɖe ame yiwo ɖe wole ɖoɖo ɖe ɖoɖo tɔxɛ ɖe me ale be abe leke míawo tsã mí yi agɔe míwɔ tsaɖiɖi yi afiwoa, míawo hã woava srã mí kpɔ, woava kpɔ bena ɖoɖo tɔxɛ ɖe le mía si, ta gomekpɔkpɔ ɖe su mía si le tsevie, ame sia ame neva mía ada asi me. Evɔ to kɔ ɖe eye wònye be wole asixɔa tu na mi ɖe abe esime nyɔnuwo ɖe mi yina afi ma ene mi ɖe nuka mi te wɔna mi dena asi dɔa mea miawo hã mi dena asi mi ƒona ƒo ne miatɔwoa be nu ɖe le dzɔdzɔm mi va kpɔ ɖa alo ne mi va yewoa kpɔ ɖa be ɖe leke nuwo le yiyim ɖo miate ku tsi na wo gbe ɖeka fã alo asu miwɔna nanewo ku ɖe nua ŋuti alo ɖeko mi le fia be nua ne va ge dze akɔme na mia. Mi wɔna nanewo kuna ɖe ŋuti. Madame Gamitia ame ɖe be nyi ne mi. Leke ke be exɔ ŋgo keke ɖe mi. Be ɖe nyɔnu ma ame ye lo. Ɖe sia ɖe ayɔ na mi. Mi va kpɔ. Madame yɔtɔwo asime nyɔnuwo ne va. Yewo vana. Ne wo dza réunion tsã wo yɔna mi. Mi vana va dena asi dɔa me kudo wo. Ne nya ɖo le mía sia, mi gblɔnɛ na wo. Eye wole wo sia wo tsɔnɛ na mi. Mi lina tata ŋu. Ne nu ɖewo mele sɔsɔ ne mi o tsã mi gblɔna be ebe gia mi be ne wowɔe ne mi leke wo megbe o. Wo keke abɔ faa. Wo wɔnɛ kudo mi. Wo lɔnɛ wɔna dɔa ne mi asi asi me. Nyea nye ŋutɔ mele commission me ta me dzena agbagba yina wobe réunion sena aleke nuwo yina ɖo. Mi me he ɖe adzɔge o. Mi le dɔa me gba kple wo lo. Magatrɔ biɔ nya ɖeka. Ne gblɔ fi la be yewo yina agɔe. Nuka mi va wɔna le agɔea? Mi wɔna tsaɖiɖie. Menye be agɔe ko. Mi yi kakaveli tsã. Kakaveli. Mi vɛ kpɔ. Mi yi asiwo me. Mi vɛ kpɔ nu ɖewo le teƒe ma. Ale wotu wo tɔa. Ale wotu wo tɔa. Mi tsɔ nu ɖewo, nu yiwo le gama do dzidzɔ na mía. Mi tsɔe va kpe. kpekpe. Eya wɔm wolea, mitsɔ nu ɖo va be ah mi vɛ kpɔ ya le fia mi miavɛ kpɔe miava wɔ ne mi lo. O womegbe o. Wotsɔ wɔ tsaɖiɖi abe ale yi ko míetsa mi ɖi tsa enea, wowɔ tsaɖiɖi ma woyi ye wovɛ kpɔ nuwo ko mabe edɔa ele yi nyuie wole ewɔ ne mí. Wo ŋutɔwo keke abɔ fa be mibia nu sia nu. Nu yi ko gbe dzɔ dzi ne mi ko mibia. Ko míwo tsã wo ŋutɔ le nye ame ɖe va be wo ne bia nua. Wo ya ɖoko na bia ko. Ɖoko na no bia. Matrɔ tanti ti no akpɔ ti o. Tanti enya ma gblɔ nɔviwo le ma be yewo ɖi tsa yi va yi kpɔ asixɔ ɖewo tu ale ɖoɖowo le dzi le fi ma yewo be wo tsitsɔ do na be kpɔ ɖe tɔ nye zɔ ɖe tɔ nu me be ma bia yi be emi yi ɖe leke so le mia mia gbɔ ku ɖe mia tɔ ŋuti o. Akpe. Ne matɔ dzia, mada akpe ne tɔtɔ Emmanuel Sugba. Ɖeviwo kple tsiɔ xɔlɔ̃. Be exɔ mi atu le. Ya. Evegɔa, miaba akpe dada ne yi ne pad ma mo. Madame Gameti ye kudo Monsieur Billy. Wo ɖɔli pad ma mo le Tsevia. Tsevia. Yi ke bena asi be nyawo wa, ekpɔ wo be ŋkume. Ya. Míawo mítsɔ dzibibi tutu gbã. Be leke nua le ɖoa, mímedi be míadzo ɖe míaƒe asi me o. Vɔa enumeɖeɖewo, leke padtɔwo va ɖona bɔbɔwo, wova yɔna mí asimenyɔnua ame ɖewo be míava ase nu kple to alo míakpɔ nu ku ŋku via, eva wɔ be dzidzɔ ɖe va le míaƒe lãme ɖo. Ke nu ya wɔm wole ne mía, menye enu vi ye o, enu ŋutɔŋutɔŋutɔ wɔm wole ne mí. Ta eva na egbea be wotɔ nua dzia, míyina, mívɛ kpɔnɛ. Enua le sie gbegblẽ be nu nene. Wogblɔ tsã be wotu asia ɖe ne mí. Vɔ míada akpe ne míaƒe dukplɔlawo. Ale yi ke woɖo ŋku mía dzi tu asia ɖe ne mí vɔa, ye wogba va le wɔ kpea ne womeda asi ɖe edzi oa, pad me dza te va wɔ nene be nuwo ne mí o. Ta akpedada ne mí Míɖo ada akpe na wo. Mída akpe na wo kaka. Ke pad va le nua tuma, míeva ɖo asia mea, wò ŋutɔ la kpɔ lo. Wò ŋutɔ la kpɔ kuŋku. Asia tu wole ne mi le tsevie du ya me. Yi be ve me le Togo aha ɖo. Ne wo la gba va tui tsã, wo me kpɔ tɔ dzi o. Ɖo asi yi ke wo tu fifia ele be. Wo le tu. Wo me kpɔ wo ŋu. Eyi ke wo tu me wo le. Ne wo wo tu ya wo wo da si du tsɔ be ya va kpɔ ɖa be ɖe. Mi le kpɔ nene. Be wo tui vɔ xoxo ya. Ke mi le kpɔ nene. Edzi le mia dzɔm. Mítso ko míɖo kɔdzi, míaƒe viwo le asi me, wodze dɔ. Kɔa evɔ, ɖɔkita le mía si zi ɖeka, etraitee. Ke ne va gloa, ye me be míayi kɔdzi gã. Vɔ aleke wòle tsã, míka ɖe edzi be maglo keke wòava ɖo mí ɖo ɖa kɔdzi gã. Bon, sɔdzawo le mía ŋuti zi ɖeka. Edzotsilawo. Edzotsilawo li. Yi ke be etsi li koa, wotsɔ ʋu va ko, wotsi dzo, eʋua tsã li zi ɖeka, woatsi dzoa. Mebɔ ɖe Togo anya nyemekpɔ kpɔe kpɔ o. Baba megbe ya wɔ ɖe afɔ ne mi o. Wo pave asia me keke ne le kpɔa edzi la dzɔ la aleke wole nua wɔ ɖoa fifia magazin wo dza pave wo tɔ dzi vɔ la wo tɔ nuwo dzi vɔ megayi ɖe ma kpɔ ɖe ele dzɔ dzi na be etsɔ ɖeka ma yi etsɔa la yi ve kpɔ leke dɔa le yi ɖo ele dzɔ dzi na me la ve kpɔ leke dɔa le yi ɖo me leke mi bui ɖoa mi va kpɔe nenea mi kpɔ be nua ele dzi wa edzi le mia dzɔ. Mabia nya ɖe lo. Mi gblɔ fi la madame ba ni sã egblɔe ne le yi yewo yi agɔe va yi kpɔ leke enuɔ le ɖo. Meka dzi ke mi yia mi do go kple wo tsɔ me comité yi ne le fima si be leke CDMT le ene. Mi do go kple wo mi ka seŋ be ɖe leke wo le wo tɔ wɔm ɖo. Wo gblɔe na mia? Wo gblɔe na mi. Fifia tsi miawo ɖeɖe se nya ɖe, susu kae le mia si o? Mi ma, manyo be miayɔ wo vɛ ne woava ma woƒe experience kple mi le tsevi o, ne la nɔ leke wòdza nɔ ɖo. Le kpɔ nua nyuie ɖe ŋutɔe. Ɖoa eyi mi yia, leke mi kpɔ wobe asia me ɖoa, edzi dzɔ mi. Wometui si be mia tɔa ne yɔ o. Vɔa mi kpɔ be asia me kɔ nɔ fine. Ne le zɔn asia me koa, la nya la bo fi asi me ya. Ele si be ame ɖe ŋutɔ ƒe aƒe me le dzadzra ɖo nene. Makpɔ tɛti makpa ɖeke le afi ɖeke o. Ŋɖeke ŋɖeke le anyigba o. Mi bia wo be o leke woawɔ ke gome asia me kɔ lekea? Woɖe nu me ne mi. Woɖe nu me ne mi leke míatsa mi mi bɔbɔ. Mi tsã edzro mi be míama asia me nɔnɔ nenea. Kɔa mi ka seŋ wobe. Na wogbe tui ne mi vɔ ko ne mi tɔwo dzia ke kadede nyuietɔ aɖe la nɔ mía dome. Yewotsɔ ava nɔ visite mi, ava nɔ mía kpɔ ɖa. Azã dze azã dzi. Gama mea ne ŋɖe mele zɔzɔm oa, ke yewoakpe ɖe mía ŋuti. Vɔ ese yiwo le wo si kafi woƒe asia me le nenea, wofia mí, wogblɔe ne mí koa. Kema míava tsɔ woƒe sewo atsɔ mía tɔ akpea, akpɔ be egba le ŋkɔ yi mee ma. Ko míkpɔ enu geɖe le wo gbɔ. Hena dede nyuitɔ. Hena dede nyuitɔ. Dedenɔnɔ nyuitɔ le asia me ma. Eye ma hena ŋkɔgbedede. Asia me ŋkɔgbedede alo dukɔa me ŋkɔgbedede. Efia ɖe eye wole leke ye mia ŋutɔ koe va yi kpɔ yewo woɖe nuwo me na mi ɖe. Leke miawo kaka miate mɛ kple miatɔ kpɔtɔewo ne le asia me o. Manye seminaire alo nui ɖe woabɔ woakpe woava o alo ega mele mia si miawo akpa me o. O, Ne ga mele miakpɔ o ye. Ega be nya ya pas de le ne mi vɔe. Eye wole ka nya ke la gblɔ pas de zi ɖeka o. Eye ƒe teƒe nɔ la le fia nya ke la gblɔ ne woasi o. Ne mele akpe de ne pas de la. Egɔme nyo be wogblɔ mía me président gblɔ fifia be ɖe wobe mi bia nu. Ke ŋka bia le fifi la. No va do se no va organiser séminaire. Woɖa former mi leke wogblɔ ne be. Eye koe ma la. Woɖa tu mi ɖo tutu ɖo. Pas de gblɔ bena ɖe. Leke ko mía míagbe wɔ asia la yi ŋkɔ ne mi koa. Ne mi gbe bia yewo ko yeawɔe ne mi. Madame. Eya ta tutu ɖoɖo ɖo la na anyi woawɔ ne mi. Gbã. Ne wotu mi ɖo vɔa. Hafi womedza te tu asia keke ɖo. Ame ɖewo le eme. Wola tsã axɔ tutu ɖo ma. Kafi ye ne mi kpɔ be enua nyo ŋkɔgbe dede be nuɖea. Míayɔ mía tɔ kpɔtɔewo. Míatsɔ ame kpɔtɔewo la te míava tu wo ɖo. Gama mea míava si amea. Ela nɔ kɔkɔe ye nye. Ne le kpɔe le Togo dukɔ ya mea, manɔ bɔbɔe ɖo. Yo, medze matrɔ ɖe madame game tsiŋtsi. Eviwo be nenemae yewo va yi kpɔ nanewo le afi ɖewo. Vɔ ehiã bena tutu ɖe yewo xɔ le fi ma ye nuwo le ɖoɖo nyuitɔ mea, ne nye be asi xɔa sɔgbe na yewoa, yewo hã yewo dzi bena asi yewoanɔ ɖoɖo nyuitɔ ma me. Vɔ ehiã be woatu yewo ɖo. Leke o, miate wɔ yɔyɔ ne mia metatɔwo ɖe eye woakpe ɖe wo ŋutia, leke mikpɔ susu ma ɖo? Le nyateƒe mea, le saɖiɖia be enyawo mea, mí nye hã menɔ nyɔnuwo dome hafi mí yi asiawo me. Ale be nye hã mekpɔ nu le fi ma. Ale be nyi sɔ le octobre be ɣleti wolia mea alo septembre mea, septembre ɣleti asiekea mea, mí yi kpali me. Ale be ɖoɖo yiwo míawɔ na ŋkeke yiwo kple ɣleti yiwo gbɔna. Míwɔe eye mígblɔ nya na mía aƒetɔwo ale be wosɔe do ŋugbledede me kema wole susu bu ɖe ku ɖe eŋuti. Leke yewoawɔ kaka be tutuɖo ma kple susu ɖɔliɖɔli kple asibuwo woate akpɔ eme vava ma. Míyɔna nane be échange d'expérience eye mi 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 gblɔ na míaƒe míaƒe tatɔwo ale be womegbe yɔ gake mi mekpɔ xɔ gbe so woa gbɔ be nekpɔ eme vava oa wole aɖaŋu ɖe ku ɖe eŋuti. Yo, akpe kaka. Fifia ɖe, medzi be mabia bena ɖe le nyɔnuwo kewo nye asitsalawo ɖe, le míaƒe bɔbɔwo ɖe, leke mi le ka seŋ tso bɔbɔ le le bɔbɔwo me ku ɖe aleke ɖoɖo la nɔ le sita dzi o. Gbã mi menye gbã o mi be mi be nyɔnuwo ŋutɔ ɖe woaƒe susuwo ɖo go be lé yi woa awɔ nuwo ɖo na yewo le esita dzi ale be woawo ŋutɔ hã woawɔ dzadzraɖo tɔxɛ hafi ayi. Ke ma ame sia ame maɖo asia me nene ko. Ele be nyɔnuwo ŋutɔ ne bu tame kpɔ ɖa be fi ka anye eblitɔwo sɔme o, fi ka anye yevesetɔwo sɔme o, fi ka anye dɔevitɔwo sɔme o. Leke wole ɖo le asi xoxoa me o? Nu kae nye nua wodzrana le asia me o? Hiahiã kae nye enua ye woa, nu ka ye wohiã le asi yeyea me o? Le kpɔɖeŋu me, hiahiã yi kpɔ ŋkume na nuya, awusatɔwoa, menye tututu ke kpɔ ŋkume na eblisatɔwo o. Le kpɔɖeŋu mea, awusatɔwo ate kɔ nu akɔ ku. Enu ŋuti faa ke ma nu ma tɔgbe hia ke ma bɔbɔ mɔwo keke wa mi to edzi edidi ke ma mi yɔna nyɔnuwo mi le wa be enusasa vovovovovowo mi be différentes corporations na sabuletɔwo wotsã bɔbɔ le wa si, eblisatɔwo bɔbɔ le wa si, fiɔsetɔwo bɔbɔ le wa si kpa mi yɔnɔ awɔ susu ku ɖo nene be enuwo ŋuti. Fifia eyi eyiwo mi wɔ woawoe wa ke mi kpɔ ta na ɖewo vɔ. Eyiwo gale ŋkɔgbea gbɔna enye be leke mi nɔ asia me ɖo sã. Leke mi dza yi ɖo le kpɔ ɖe me fiɔsetɔwo la a wohaya na fiɔsea na wo ɖo ɖe. Esusu kae ɖe dza nɔ a asia me yiyi ŋuti o. Agbadɔ gɔmenɔtɔ ɖe leke mi nɔ asia me ɖo sã. Leke mi dza yi o. Ele be miaga ate gogo mía nɔewo. Nyɔnuwo hã ate gogo Maria hafi Maria hã ate gogo nyɔnuwo aɖɔ ɖi susu kpɔ ɖa be ɖe leke yewo la wɔe ne ba aɖe vi na yewo keke akpa ve o. Yo enyo magba trɔ va ke fifia alo ma trɔ ɖe mía nɔ ŋuti. Mía nɔ leke ɖoɖo ka dzi mi le tutututu yi ke be nenye be asia sɔgbe ne mi fia kpatakli koe miate anime alo aɖi asia le ɖoɖo nyuitɔ me. Mi da akpe. Nyea magblɔ be dzadzraɖo mi le dzadzraɖo me xoxoxoxo. Elabena ame ɖe mekpɔna nu nyui gbe tsɔ titina le afɔ gɔme. Asia me mi lea asi xoxoa mea anyigba egblẽ. Abe mi le asi ma ɖi fia teƒe didi. Ko ne tsi dza ko la kpɔ be eŋu nyɔ. Asia me mi metsɔ belele ne asia mo ta la afe la nɔ ŋu. Eŋu la nɔ nyɔ le asia me. Ta fi ma dzadzraɖo enu yeyea ɖo dzɔna dzi na me. Ta mi le dzadzraɖo me. Mi le gbesɔsɔ. Mi le gbesɔsɔ. Be negbe ɖi anyi fia gbɔ. Negbe dze kpegbe negbe fia ko mi dze. Ko mi sɔgbe atɔ asi. Mi le gbesɔsɔ. Ne woagbe gblɔ be mi tso mi dzo lokoa. O kuxɛ ɖeke meli o. Yo. Mi dza yi. Yo. Aƒetɔ dzra. Enya ma bia me le ma nya ke le asi nɔ wo. Ok. Me ɖe kuku me dzi va kɔ enya ɖe kɔ kpe. Egblɔ bena nyɔnuwoa wole dzadzraɖo xoxo. Ne magblɔ fia be fiwo le fia wotɔ sɔgbe. Vɔa ame mesɔ ɖe gbe vɔna kekeke o. Eye wogblɔ fia be tutu ɖewo hiã na yewo kple bubuwo tsã. Vɔa magblɔ bena asia le womadia eƒe me mi ya le mi ya de eƒe mi adzea me wotre ma delia ye wo dza edɔwɔla te va kpa. Le womadia nu yiwo ŋlɔ le womadia me le tia delia me. Akpe kple blavelia me. Blavelia mea. Ko ekpa. Ekpa ye ma. Ko tamu le tia andre me fia koa. Ɖomahi. Ekpa kple blavelia me koa wo eblu vɔ. Ma ate va va me tsã be wokpa woate kpa dze ŋkɔ faa. Kema agblɔ bena meya dzidzi o wa mɛri tɔ tsã le ɖoɖo wɔm xoxoxo be ate ŋu ado go nyɔnuwo. Egblɔ be asia aka nyɔnuwo kple mɛri ye ma. Ta asia pa de tutu ma míatɔ mi nya alo mɛri tɔ tsã nya be asia dodoe wònye wotu mo le na yewo. Eye mɛri tsã meya te ŋu ɖe asi be asia nenɔ si asi tsãtɔa nene o. Ke belele tɔxɛ ɖe ɖo anɔ asia ŋuti ta nyɔnuwo kple mɛria wodza wɔ dɔ ɖe du asi le asi me na asi ya me belele kple me dedenɔnɔ. Eye asia wòate ŋu ɖe vi na edukɔa kekeŋ. Ebe dua fia ŋgba nye tsevie ɖeka ye o. Ezu edu gãgãgã me nyi ye bɔ ɖo du ma o du ɖeka. Kema asia tsã woɖo la dzagba be asia nenye asi la ɖe vi eya do edua blibo me ŋkɔ ɖe dzi. Alo bena ale yi míate ŋu gblɔ tso gɔmedzedzea be asia nyi marché régional alo sous régional ŋutɔ tsã. Elabe amewo tsona Ghana, amewo tsona Burkina, Niger kple tɔ vana asia. Benin, Lagos. Benin kple tɔ va ɖina asia. Ne wotu asi ma na mí nenema nyateƒea, ne mí me wɔ ɖoɖo kple dzadzraɖo ɖe ŋuti nyuie oa, ke magblɔ be mí dza va ge le mɔ dzi ma. Ta magblɔ be le nugɔme xoxoxoa ɖoɖowo le, dzadzraɖowo tsɔ le, nyɔnuwo tsɔ tso le wo me bɔbɔwo gasiagame. Mɛri tsã tso le dzadzraɖo wɔm. Ke meka ɖe edzi be mí ma do ŋukpe padutɔwo o. Ne gamea su mí gbe ɖo asia me koa, kpe ma na yewo tsɔ la kpɔ be wò dɔ ye wowɔ na mía. Yewo wɔ dɔ na dukɔ, dukɔa tsã dzɔ dzi dzɔ dzi na dukɔ tsã. Edze wo ŋu lo. Ne mí gava bia bua woate wɔe na mí lo. Matrɔ ɖe tɔ nyɔnu ŋuti. Mi le ƒoƒo mi be wo be ne wogbe gbe yewoadzo fia kpatakli kpoa. Le miawo bɔbɔ ɖe mi ɖo ŋku mɔ ya mɔ yiwo mi dza tsɔ ayi asia me amewo dza tso agbelu la va nɔ asime yi ŋɔtsetɔwo ɖe akpa ka yi be nonɔ totom o mi gblɔ ne pad be nua trɔ nonɔ kɔ nye kpa akpa ma kple ne miayi tso fifia enyatsi gbãtɔe ma evelia zi ɖeka miaɖo nyawo me evelia leke mi dza nɔ sɔ la nɔ tso le anɔ yi asia me o tricycle la nɔ yia leke mi te ya wɔ mi bo no kpɔ nu ɖewo gbɔ na eme ne nya ɖo le asi mia miagblɔ na mi miakpɔ ɖa. Enyo mi da akpe. Leke le bia fia enyo amewo dza tso kaka agbeliʋe deve godo ɖa lili kɔƒe kɔetɔ. Mehiã be woava to keke mɔ nenu loo alo fi ava kafi ava yi asi me. Edze be emɔ ɖewo le plan me le tsevi dua me xoxo. Yi ke to si kɔt be niveau mu. Be míaɖe kuku na dukɔa mairie be ne wòakpe ɖe mía ŋuti wòaɖe mɔ ne le ɖo deve koa la yi asia me direct. Ne da ne tso kpali koa la yi asi me. Ne be ame yiwo le da vie da ɖe ave be teƒea magaya tsɔ mɔ keke la va asi mɔ nenu. Ke dze be emɔ yiwo ke kpuiƒe ye woate tadzi tekpɔtɔ koa blu ko woge ɖe asi me. Woge ɖe asi me. Zi ɖeka koa ema eɖe mía dzi. Nɔ susu ma tsã wɔm lo. Nɔ susua wɔm. Ye le vevi ɖe na yewo lo. Míabia mairie bo ne kpe ɖe mía ŋuti. Eme ya trɔ zu doléance ma. Doléance. Evegɔa le bia se fia be leke mi dza wɔ nɔ ke yi asi me. Eye nyi nyɔnuwo me ku xe. Ya. Ɖoa asia edidi ɖe dua gbɔ. Vɔ ne be gblẽ vie mɔ dzi tsã ne wòakɔ ŋkume dua me ne wòadze nyuie ɖea. Edze be mi ame yiwo ke le tsevie dua mea centre miagba va kpe ɖe ŋuti ye edua la agba yi ŋkɔ le fi ma keke ta le fi ma. Míawɔ yɔyɔ ne ame yiwo te ŋgbe la te kpe ɖe tsevie dukɔa ŋuti ne ega le wo si woaƒle tricycle o. Woasugbɔ vi ɖe. Woasugbɔ vi ɖe. Woate mɛ ɖe kɔ me. Ne zemidzatɔ le amewo kɔ fia 200. Woyɔ la te ɖe dzi ne mi la wɔ ne mi 150 lo alo 100 francs. Ko ede dua dzi. Game amewo la te nɔ asia me yi. Mi le yɔyɔ wɔ na ame yiwo la te ƒle ʋu ada ɖe mɔa me ne mi. Ko woyɔ le tsaɖi ɖe kɔa me. Asime loko be asime be ʋue ma. Ko mi ɖo taxi mi yi asime woakɔ mi woade miaƒe agbawo tricycle la de taxi bagage wo la fɔ miaƒe agbawo agbɔ va miaƒe kɔwo mea mi le yɔyɔ wɔ nu be ne ame ɖe la gbe te ŋgbe koa miaɖe kuku ne ala te ge le mairie alo age ɖe mi nyɔnuwo me ƒuƒoƒo me be asime CDMT yi di be yeawɔ nu yi leke wa menyo vlo yo. Etsa egba nye etsa ebizo etsa etsa bizo eŋua la nɔ wo dzoe vi na mi. Egba nɔ wo dzoe na mi. Wala kpe ɖe etsa etsa la gba nɔ nu viɖe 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 kpɔ. Ke mairie ŋutɔ tsa la tɔ bizo ma da ŋɖo ɖe fi ma la he va nu ya me nɔ fa. Nyɔnu yiwo ŋutɔ tsa le asi me ya. Wo ŋutɔ tsa la te wɔ nene bizo biza ke koe gako di mi nu ko sa mi le. Ye ma la. Ne ame ɖe kpɔ fifia be ya mega ya ɖo asi o. Ke ma ya wɔ asime aƒle mɔvi lowo aƒle ʋu da ɖe mɔ dzi atsɔ nɔ amewo kɔma dzidzɔ kɔ taxi de ville. Taxi de ville. Mele tsetse ya. Mía mɛ ɖe kɔ me kpata la. Ye ma la. Eye asia la te kpɔ ŋkɔgbe dede. Kpali me taxi de ville le. Mele bɔbɔe ɖo ɖe. Bɔn mele tsevi o ɖe. Ye ma dzi mi le ma. Madame Gamtsi tɔwo bena mɔ me nya ɖewo kple yewo dzi bena mairie asi dede ɖe dɔ ɖewo me leke le kpɔ me susu ma o. Susua susu nyuie ɖe egɔme be mi gblɔ be pad be ya dzra ga kpɔ mɔnu gadzi mɔnuwo ɖo na edusuewo kple emenɔlawo. Mi gblɔ be amélioration des conditions de vie. Edze be amewo hã kple dua hã ne kpɔ ŋkɔgbe dede. Ke ma le leke me o ahe ega. Ke ma hafi míayi asimea emɔ anyo hafi míate dro míaƒe agbawo dedie ɖe ayi ava sa le míaƒe asiawo me. Eye neneke ame yiwo ava ƒle nu le mía si le asiawo me hã la ehiã mɔ be ne kakaɖedzi ne nɔ anyi be ne woƒle nua nuwo ma mu le mɔ dzi o. Ye yewoaɖo yewoƒe nɔƒewo dedie. Ke ma dzama yevowo wowɔ ƒoƒose kple míaƒe dziɖuɖua. Bene ne yewo ya yewo kpe ɖe commune ŋuti ne wotu asia kema dziɖuɖua ya akpe ɖe dukɔ ŋuti be ne woaɖe nene be mɔ. Ale be mɔwo ya wokpɔ dziɖuɖua ƒe ŋkume. Ale be mi dzi be míagblɔ be le ɣeyiɣi ɖewo va yi mea dziɖuɖua ŋutɔ hã dɔ ame ɖewo ɖo ɖa yewo va kpɔ nene be emɔwo ke wa wole wɔ ɖoɖowo ku ɖe nene be enu ŋuti na mi. Ale be kakaɖedzi le be woawɔ nene be nu. Nene kea wome kpɔ gblɔe vɔa wogblɔ eʋudzeƒe yi mi yɔna be gare routière hã be nya. Ale be ma kea wova kpɔ teƒeawo kema wole susu ɖe ku ɖe nene be nu ŋuti. Medzi be magaɖo ŋku edzi abe le yi mama Agboku gblɔe nenea be ne asinya yi ne dze anyia mi yɔna nane le français gbe me be opportunité d'affaires. Egadzi mɔnu business be enu na ame sia ame. Mary hã akpɔ etɔ le eme gɔme be asime ye asi na ega vana na dukɔa dukɔa kple Maria. Ele be kema ye hã edza kpɔ egome le eme ema. Hafi nyɔnuwo ŋutɔ yi ne wonɔna asia me, woawo hã wodza kpɔ gome le eme. Abe le yi mama Goku gblɔe nenea, ame yiwo hã woado alɔ ame ate ne wodo alɔ amea le nyateƒe me, ame ɖewo do alɔ ame hafi o, woawo hã wole wɔ busy. Woƒle nene be nuwo da ɖe be ne wòaɖe vi na amewo, amewo hã ne tsɔe ne woanɔ wɔ dzoe ne woate yi asia me. Vɔa woawo hã ega dzi mɔnu ye wònye nɔ ye wokpɔ ta. Nye hã mekpe ɖo Madame Agokua ŋuti be susua ŋuti be ne ekɔ ɖewo me lea, wogadidi vi ɖea, míaɖo abe station secondaire ɖewo ɖe fi ma na tricycle ya woto eɖewo nɔna sigbe taxi nene ama me ne ama ma de wonɔna me. Eɖewo gba trɔ to fia ŋutɔ. O voilà eɖewo woto ye woade mía dzi. Wome makpe wu eƒeƒle makpe wu mi le tsevia o. Mi nya be amewo le mía si le tsevia ye woate ƒle aɖo kɔme abe plan be niveau mɔ abe asiama be afi ɖewo woaɖo station ɖe fi ma be ne dzidzɔ le wo woaɖo. Dala ve mɔ dzi. Fi ma ale be míate yi. O ko be trisi dala ve mɔ dzi tɔwo ya kɔa wo lɔ dala ve tɔ ko kpakpa. Ema. Asime. Ebia mi ga ɖe me be ɖoɖo kae nyɔnuwo le wɔ le asiame hã. Nyɔnuwo be zɔa yewo dzi be asia ne nɔ ɖiɖi na yewo gasiaga gbesiagbe dzo ɖa bla ɖa ku ɖa kakakaka fi ɖa gbea yewoanɔ ɖi asia. Amewo ne so waga, amewo ne so Kotonu, amewo ne so enu ya Ghana be eduwo me. Ne woneva ne woneva ɖu ɖi asia ku yewo le fi. Ale be susu ma ɖe nyɔnuwo le. Nyɔnuwo le ma. Nyɔnuwo le. Susu ma ya nyo. Magba nye dzo ɖa gbe kple fi ɖa gbe ɖe ko. Ɖeɖe ko. Ne tso kɔsi ɖa gbe tsa la te ma asi me fa ɖe. Abe sablie. Alo me nenema. Ne gbɔ tso tsɔtsi kpɔa, la be dzi ŋɖe le asi me. Alo ne kodzi si le be aɖoa la te ɖui fae. Le be atsɔ ɖe tsɔ kpe. O dzi ma ƒo ka ɖe ƒo dzi nɔlawo. Woko evem be Madaga me tsi kple nyɔnu kpɔtɔ keke ma va ɖe plan d'affaires nye to le fia. Abe tricycle me ƒeƒle kutɔ mɔ ŋutɔ me susu wɔn wo leke ma keke akpɔ ga ɖe aƒle numɔ da ɖe. Ne te ƒle san ɖe kɔ ɖe dua me ne mi. Ala dzɔ dzi na tɔ parce que ga dzi mɔnu tɔtɔ ma. Ye ma. Abe mi le gblɔ be bia mi le kpɔ le tsevie koe vɔa asia ezu ziɔ masi. Kema ne emɔvi mɔ le ziɔlo ziɔ keke lo. Ba ma gblɔ ne mɔvi mɔ le keke le dzagble. Le keke kpome kple tɔ la mo kɔ tso fi ma vava ma wotɔ kpɔ ɖa lo. Ne gba yi ŋkeke ɖeka pɛ ya asia ɖina wotɔ kpɔ ga yi wògbe emɔvi mɔ le ŋkeke ɖeka me ɖa. Vɔ asia ma wo be yewo dzidzi be yeawɔ keke ɖi ŋkeke amandre keke. Kema menuvi tukui ya dzɔ kɔa. Ta nya ale ŋutɔ me le susu wɔ tso egadzidzi ŋuti aƒle mɔvi mɔ kɔ ɖe kaƒe wova le nya gblɔ le fiafia ko me. Baba wɔ na mo no tso ŋkɔ no. Ke de ma golo ma. Yo enyo fifia eyo le le ga ɖe. Kadodo kae le miawo asime nyɔnuwo kple pada dome? Kadodo kawoe le miate kasi agblɔ ɖeka ve ɖe ŋuti nam kaba le nyakpɔe ma elabe dzi maʋu to maʋu eka ne míaƒe todzinɔlawo. Kadodo nyui ɖe le mía kple Pado dome. Elabena megblɔ fifia do ŋgɔ be Pada ekeke ebe abɔ be mí asime nyɔnuwo. Be mí asime nyɔnuwoa, nu sia nu yi. Ne le mía sia be míabiɔ ko ekeke ba bɔ. Mi le babiɔ tsã. Mi le babiɔ tsã. Ko ele ewɔ na mi. CCL. Menye membre du CCL. Menye kɔmi mele mele CCL me. Ta fada me ɖe asi le mía ŋuti o. Ke kadodo nyuitɔ le mía me. Míetsi vie esi me nyɔnu míewoe dɔ ame ɖo ɖa fada be ne. Ke hã ne ma se. Exɔ míabe kuxiɔ. Ne ma se nyawɔame nyui be kadodo nyuitɔ le mi kuwo dome. Dome. Yi ke be nenye be woɖo bɔbɔ wome bɔbɔ Mi nɔna ame gbakudo. Dɔdzikpɔ habɔbɔ ko woɖoa mia si me nɔnyɔwo tsã. Mi nɔna wo dome. Eye ne mi dza le susu ɖo kpɔ kɔa mi lénɛ ɖo due ma. Ahan wome wɔna ŋku o. Tsɔ va tuna mi kpata ko. Yi ke medo na mi o. Wobiana miame avi. Mia keke mi gblɔnɛ ɖe du. Be ne yewo le ka ɖe manyo o. Ko mi gblɔ be o eya nyo eya tɔ ya menyo. Vevietɔa wovana mía gbɔ wobiɔna mi bena ɖe leke tutu mi kpɔ be yewoawɔ nu ya ne mi ɖo. Madame Gameti kple Believe. Le mɔ mi kpɔ be nu ya la ne mi wɔe leke manyo oa. Wobiana mi leke mi di be nenɔ ɖo. Ko miwo tsã mi gblɔnɛ na wo. Yo enyo nye magba xɔ yi sugbɔ. Mabia enya yi ke medza bia enya kpɔtɔea kɔ maku ka mia ƒe dodzinɔ. Eye wole alea ɖe míatɔwo le gblɔ be ne Mawu do mɔ megbea ɣleti adea le ƒe akpe kple blaevea mea woakɔ safli akɔ de asi na mi be enuwo sɔgbɔ vɔ loo. Eko ɖe miatɔ kpɔtɔewo ɖe ele dzi edo dzidzɔ na wo be ne game ma su fia koa miadzo kpoo yi ke tukaɖa manɔ ŋuti o mahã. Nuka ƒe tukaɖa? Tukaɖa aɖeke manɔ ŋuti o. Ame sia ame la dzo Ne kpoo. gamea gbe su koa. Miadzo kpoo. Ame ɖeke menya gblɔ be o. Ame ɖeke menya. Ege ko menya nɔ lo. Etso. Wala ɖi asi amewo le asi ɖi ɖe ko ala be yanɔ anyi le Wo be aƒeme. ya ya efia do ɖe yi. Ne nɔ anyi ɖe game. Alo. Gama tsã wo gbe ya tsɔ wɔ nubu le dua me ne mi ye. Ah ne sɔ le ma. Eya. Egama tsã ele hiahiã me programme me ɖe mi Mawu be woɖo la wɔ nuɖe le gama ne mi le dua me. Ke ele nya me ne mia tɔ katã be ne Nenema. game su fia koa. Miadzo. Le le tsi adre me enyi me kɔ yi mlɔ amewo fia nu. Emi ɖo la dzo. Miadzo Eƒe lo. eƒe ya mi dza ɖui le gama. Ɖetɔ yi gbɔnɔ mi magba ɖui le asi xoxoa me. Asi yeye me mi ɖo la ɖu. Ɖu ƒe akpe me kple blave meƒea. Asi asi meƒea game. Gama mi le ɖi asi adzo ɖa bla ɖa ku ɖa meli ɖa fi ɖa. Mi la ɖi keke kɔsiɖa la vɔ. Kɔsiɖa la vɔ keke. Enu ya tɔ gbɔnɔ amewo le asi me tsi gbe lo. Yo. Me le yɔyɔ wɔ na ame yiwo kpɔtɔ wo mekpɔ le association ɖeke me wo mele ƒuƒoƒo ɖeke me oa. Me le wɔ yɔyɔ na wo be wotsɔ ne tso. Enusatɔ ɖewo me do dzesi be wo mele tso le zɔzɔ ɖe wo ne tso ame sia ame ne tso ne bia mía ta se ne woava mía wɔ dɔ. Ne gamea dza sua ƒuƒoƒo me mi dza nɔ ƒuƒoƒo kame le le. Ate le ate kpɔ teƒe kaba lo. Yo aƒetɔ kple aƒenɔwo míeɖo ɣeyiɣi ɖe yi ke be míate tsɔ gbe na miawo hã. Enya eya míaƒe tanya yi gbe mi le eye nye leke míaƒe asimenyɔnuwo yi ke dza kpɔ gome le asixɔ yi tuwo na míwo le ɖe. Nukae wɔm woawo le? Dɔdeasi kae kpɔ ŋkume na wo? Leke wohã le asi dem dɔa me ɖo? Susu nyuitɔ kae le tso wo gbɔ hena asia ƒe toto nyui le ɖoɖo nyuitɔ me o? Eye nye tanya yi ke nɔ mía si. Míka sẽ ya tsã va yi. Vɔ mímete ŋu mɔ na mi o. Mímete ŋu da asi le míaƒe kaƒomɔ ŋuti be miate yɔ mi o. Vɔ egbea, mɔnukpɔkpɔ enye ya be miate ma ayɔ mí faa. Eye ne nya ɖewo le mia sia, miabia 91 24 24 65 91 24 24 65 98 60 98 62 98 60 98 62 ele miame dzikpɔkpɔ te miate va ayɔ eye miabia nya yi ke midzi be yewoabia miaƒe ame kpekpewo amewo ne le mia teƒe le exɔa me le teƒea le nyawo ŋu ɖe na mia ku ɖe asia ƒe ɖiɖi ŋutia alo asixɔ ƒe tutu ŋutia wo le gbesɔsɔ aɖo nyawo ŋuti na mi. Nye mɔnɔdɔwɔla ne hafi mianɔ xɔ nya hagbe ɖe te nɔ gɔme nana mi faa ne mia ŋutɔ te kpɔ miaƒe todzinɔlawo ƒe enyawo. 91 24 24 65 91 24 24 65 98. 60 98 62 98 60 98 62. Nya ke dzi be yeabia o. Ne be yeado ŋusẽ woa, ate do ŋusẽ dzama yevowo fã lo. Ne nya ɖeke mele asiwò ate do ŋusẽ wo be akpenɔ ne do dzɔ na mia, ate yɔ fã ado ŋusẽ wo. Ado ŋusẽ wo alo ado ŋusẽ kɔmite yi ke ne le teƒea. Medze matsɔ mɔkpɔkpɔea nenema ato gbe na miame président de la délégation spéciale aƒetɔ Loglo Bruno. Ametɔ yɔna tɔtɔe ma ne yɔ ɖo ku dzi wo lo. Mi do gbe ɖo tɔxɛ sia elabena ame ɖewo nye émission ya melɔna nu le ŋuti o. Nɔvi ɖe dzi be anɔ kame nam. Allo. Allo. Madze si ŋkɔ kple fi ne yɔ tso. Rodrigue tso Dereke. Rodrigue tso Dereke. Oui. Dereke tɔwo ɖe. Fofɔ. Fo Rodrigue. Oui. Enya ke le asiwò na mi o. Enya ke ŋdzi be mado akpe. Mi sɔm tso asiamɔnua. Edo dzidzɔ nam. Edo dzidzɔ nɔ. Wa enu ɖe ŋkpɔa susu nyɔ nam be ɖe asiako le tsia ɖe. Wowɔ programme be gbe ɖeka gbe woava wɔe ba nye asaŋua. Egɔme be asi xoxoa mea, asia va lolo kaka amewo ma xome kple agbomɔnuwo keŋ va trɔ zu asi. Asime. Enɔ le dodo mea, míŋgba dzi be ne wɔ asi wɔn ba nyui nene. Ebe abia be ɖe asaŋu la nɔ tsi amewo la nɔ dzi anɔ kpɔ amewo le gɔmea ma. Na alo nutaƒe ba ba asi wɔn ba. Ela nyi nutaƒe tsã ame aɖewo la nyi nutaƒe aɖewo la nɔ dzi eɖewo la nɔ gɔme. Yo. Sɔ yi dzia ne mi le asia me mi le asi me lɔa woawɔ dodo ɖe be emɔtɔ ehu tsɔ c'est-à-dire asi mɔ emɔ emɔzɔƒe gba nyi ehu mɔ dzi o kɔa. Ne ehuwo va wo ne nɔ afi ɖe ame sia ame va zã afɔ va va ƒle nu. Ehu me dzoƒe ne va ne nɔ vo. Ehu me va ƒe tsã ne nɔ vo lo. Na embouteillage ŋgba ɖo asi amewo lo. Nene. Ye ma. Akpe eke ŋgba yi ma tsɔ kpea míanɔwo le gblɔm be asiame me kɔkɔ me nya ya ɖe. Edze be le woame dodowo me wo ne wɔ amewo ko dzadzi asia woawoe la dzra asia me ɖo. Wo ŋgba va tɔ tsi kpɔ be mairie alo gɔvimɛnta. Ɖo asiame me kɔkɔ me nya si eŋdzi ma tsɔ kpe na dada nyewo lo. Yo. Trɔ ŋku ŋkɔ ɖa mi sia. Rodrigue. Rodrigue tso Dereke. Oui. Yo. Wɔna ya nye gbugbɔgatrɔwɔ ƒe wɔna. Akpe na mi be mimate ŋu ayɔ le eme o. Wɔna ya nye gbugbɔgatrɔwɔ ƒe wɔna. Akpe na mi be mimate ŋu ayɔ le eme o. Ntɔ va to sita o to fi ikpɔ le ke sita le ɖo exɔwo le tu nyuie ɖe wòye ko menya be ŋgba de kpɔ nya be asaŋu wole prévoir asa ava nɔ da ɖe dzi o lo. 91 24 24 65 98 60 98 62. Allo. Allo. Madze si ŋkɔ kple fi ne yɔ tso. Ɖe wokpe yawa enyo nam tso Davie. Yawo yawa. Enyo nam. Enyo nam tso Davie. Davie tɔwo ɖe. Wofɔ keke. Davie enyo nam. Papa. Enya ke le asiwò na mi o. Edzi ma do ŋusẽ mía dadawo. Be ɖoɖo ko wowɔ edzɔ dzi na mi. Eke mi le Davie mi le se wa ŋkɔ edzɔ dzi na mi ada akpe na dzama yevuawo lo. Yo akpe aka. Enya ɖeke mele asi o ne emɔ menya o tso davi o miatso te kpɔ pianko la yi o magblɔ nya ɖe ne dukɔa o. Ɛɛ woakpɔ mɔa gbɔ na mí. Gama ee gala ɖiɖi na mí. Ne míate nɔ va fia. Yo. Yo. Akpe. Dukɔ ŋutɔ la bia nya lo. Ŋutɔ mi bia. Wɔn tu ne mi susu ɖe mia se mia ŋutɔ la bia. Madame Gawo tsi mete gba ya bia ma ɖe mia ŋu o ɖe. Eya la dze porte parole na bie. Nɔvi ɖeka mia ƒo. Allo. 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 Nɔvia trɔ dzo. Aƒetɔ kple aƒenɔwo 91 24 24 65. Eyi ya nye ya be miate bia ŋu. Wobena miabia. Oh, ne ɖewo wɔ nu ya ɖe manyo wu kafi o. Wɔyɔ be la gblẽ ya. Allo. Wɔɖo tu wɔ kafi le va le gblẽ menyo. Nɔvi le ka miaxɔe. Allo. Allo. Eh, ma dzesi ŋkɔ kple fi ɖe yɔ tso. Allo. Allo, mele se ŋkɔ. Allo. Allo, mele se ŋkɔ la pompo fa. Ɔna be nɔvia me ɖo retour o. Eh, aƒetɔ kple aƒenɔ, ne le se émission le portable dzia, ne le yɔ zi ɖeka ŋgbe anɔ se mía ŋkɔ. Esea, eh, ke edze be radio vi ne nɔ gbɔ. Ne menye oa, mate wɔ nu. Nɔvi le ka míaxɔe. Allo. Allô, bonsoir. Bonsoir, tanti. Ma dzesi ŋkɔ kple fi ne yɔ tso. Alimata tso Agbaliƒe. Alimata tso Agbaliƒe, Agbaliƒe tɔ ɖe. Wofɔ keke wodo gbe ne mi. Yo mi do gbe na tɔgbui do gbla tso Agbaliƒe lo. Ese ne mi keke. Kɔfan kɔfan. Mi ne le me ɖe. Mo ma da kpe ne mía da yiwo ne le ŋgɔ na mía. Ya da kpe na dzama yevuwo tsã. Ya. Wɔtɔ kuku ɖeɖe mea. Ne wola wɔ tutu ɖoa, wono wɔe ne míame tsiketɔwo tsã. Woatsa tivie sia, eɖina ŋutɔ adodoemetɔ. Ne míyi asi ƒle nu gbɔ va tsã la asa nu le tsevie si me la se vivi. Vɔ tsiketɔ ɖewo ma gbenɔnɔwo na be amedzrovi geɖe ŋgbati le asia va me. Ghanatɔ me do go le ɖe nu le dɔevitɔ sɔ mea, wole kuku ɖe nɔ kekeke wobe kotoku tɔn yewoaxɔ nua, wokɔkɔ wo ma gbɔ fɔ se ku dzre. Vɔa enusala ku nuƒlela dzre menɔna woa dome. Ne mi le nu ko le tsevie sia mea, ku amedzro xɔxɔ ya amedzro la ti va dua me ne mi ye bia eve la va mia se dzra dua ɖo. Tatɔ kuku ɖeɖe mea, ne ga yi me woawɔ tutu ɖoa, wo ne woyɔ wo tsɔ woaƒo nuƒo nɔ. Eɖewo nona ha hafi vana. Eɖewo nona ha le adogo le wo nu adodoe me tɔ ŋutɔ. Nye meɖe adzo nyateƒe to me le ɖe medo go le enu. Tatɔ kuku ɖeɖe mea, miaƒo nuƒo nɔ mi mebe no gba wɔ dɔ. Miawɔe ku dzigbɔɖi. Miase xɔ amedzrowo. Ye woava kpe ɖe mía ŋuti ye dua la ti keke ne mi míwo ɖeɖe míatɔa mate wɔe o. Ta akpe ne mía dawo. Yo. Akpe. Me fu ko be maɖe na mi. O meɖe fu o. Le tsɔ su nyui va ye lo. Le tsɔ su nyui va akpe kakakaka. Ekpɔa eya me ŋkpɔ sue ma. Ne wo hã su ɖe le asi o akɔe va. Menye be woawɔe vɔ xexe agblɔ o ne ɖewo wɔm ya ɖe aa o. Wo ma gba te gbe o ɖe. Ne sua li ko agble zi ɖeka. Esea ɛɛ ye ŋuti wobe na implication ame sia ame ne de nu dɔa me. Ne nya ɖe le asi oa wobe na ɖe enunya ahadzidoe ahalɔ mete kpe nɛ o. Eyae woayɔ lɔ be ne wowɔe ya wo hã la te tsɔ su va. Ɛɛ 91 24 24 65 98 60 98 62. Ɛɛ ame ɖe be étage wo prévoir a wo la ɖo nya mɔ ŋuti. Ame ɖe le bia be ne wowɔ formation ne tsiketɔwo tsã ehiã. Edze be wɔ formation nɔ. Gama ne be wo be numɔame yina tsikesaƒe oa, woate gblɔe nɔ ne yevuwo tsɔ wɔnɛ kafi yina tsikesaƒea. Ah, woagblɔ na be wowɔnɛ vɔ wɔnɛ ɖe ɖoɖo nyuitɔ me o alo numewɔnɛ kura oa. Vɔ ya wobe kpovitɔwo tsɔ wodza ɖo axa dzi ba. Ŋutɔ gbogbo ɖe. Esia li. Nɔvi ɖeka via xɔe. Alo. Alo. Madzesi ŋkɔ kple fie ne yɔ tso. Mele ku enye Kofi tso ville 2. Kofi tso ville 2. Ah. Ɛhɛn, ville 2 me tɔwo ɖe. Wofɔ keke. Efo Kofi nya ke le asiwò na mi o. Oh, akpe ne mi kaka yi ku me be magblɔ ne mi sɔ kpe ɖe nu yi me gba kpɔa ŋuti. Nu yi ŋuti ame le kpɔkpɔ ma nye bena ŋkeke sia ŋkekea dua le dzidzi ɖe edzi. Ya. Vɔ wole ɖoɖo wɔ be woatɔ kpɔ ɖe asia ŋuti. Nenye bena kakpoe teƒe ye wotɔ kpɔa ɖo ɖe, ne amewo va le gbɔ sum aɖe, ekpɔa gba gbodzo gbɔnɔ. Tsaŋtsaŋ nu nye kpɔkpɔe nye bena, oh, ne anyi be woate ŋu trɔ asi le ŋuti ke kpovitɔwo me nɔƒe le fi ma nɔgbe, gardienwo la ne. Eyi ma nɔ nena koa woate ŋu da asi elabe tsivia asia va wɔna be ame sia amea teƒe makpɔmakpɔ wɔna be ne le kpɔ afi ɖe koa wòtsa le abe ɖe fi ma anɔ asiwa ɖim keŋ gbɔ. Ta wogblɔ kpɔ menya pɛ vɔa ah susu ko menyo nye tsa me kpɔ be mado ɖa bena ɖe ne wowɔe kotoklui aɖe ne kpɔ va le amewo va le gbɔsu wi aɖe leke wòava nɔ ɖoa ne woatrɔ asi le ŋuti lo. Ke no la tɔ kpa kɔa ne dze kpa gã lo. Ah miakpɔ nukpɔkpɔ nye koe nyi be mekana le yi kpɔ la lolo kokoko ya la amewo la va yɔe ya koe. Ta hã ne be kpɔ be tɔ kpɔ kɔ amewo tsɔ na woabe ɖe afi ɖe woate nɔ ŋusã lo. Très bien. Yo. Enukpɔkpɔ nye ma. Enukpɔkpɔ wòe ma akpe ka wola ɖo ŋuti. Ok. Wɔna ya nye gbugbɔgatrɔwɔ ƒe wɔna. Akpe na mi be mimate ŋu ayɔ le eme o. Wɔna ya nye gbugbɔgatrɔwɔ ƒe wɔna. Akpe na mi be mimate ŋu ayɔ le eme o. Nɔvia be ɖe ekpɔa tsa nyo vɔa ah na ame ɖe tsa zɔ va yina ko ɖe xa ebɔbɔ ɖe afi ɖe ɖe masa ŋu ya vɔ na be ya marché moderne ŋganyi be la tso tsa la va bɔbɔ ɖe atsɔ gagbawo tsɔ da ɖe afi ɖe atsɔ agbagbadze tsɔ da ɖe dzi be nya ye o ne le le ne gbɔsa la le nyi kɔ la kolobi la va nɔ gbɔtɔ gbɔ ne gbe anɔ anɔ ɖi bɛɛ le mia gbɔ kɔa le fia ko gbɔmi kuiɔ wa mi kpa ko mi lɔ gbɔmi kuiɔ nɔvi le ka mia xɔe alo ma dze si ŋkɔ kpe fi ne yɔ tso meke anfɔe aha ŋkɔ o ɖe sivito kizito ŋutɔ ŋkɔ woe ma aha yo. Aha ɖiɖi mɔ na radio ɖiɖi mɔ na radioa na te ɖa le gbɔ vi ɖe. Ɖiɖi mɔ nɛ na te ɖa le radioa gbɔ vi ɖe ne míaɖo nya ŋuti nɔ. Alo. Alo. Bene asia. Fikawo le tu ɖo le tsevia ma. Aha fikawo le tu ɖo le tsevia ma. Ɛ tsevia lolo mi mina fi ke be ɖo. Aha wola ɖo ŋuti nɔ wola ɖo ŋuti nɔ sia. Ok allez merci beaucoup. Yo mi do gbe na afɔetɔwo lo. O xɔ gbe na mi. Aha. Nye ma wola ɖo ŋuti ne afɔetɔwo dze va ɖi asi le mia gbɔ. Edze be woanya fi ke enu ya le ɖo. Edzɔ dzi na mi. Ɛɛ ta ebe fi ke be le o tsevia ke. Etia wole gblɔ bena eʋu eʋuwo la nɔ edua me. Taxi de ville ɖe miatsa mia gbɔ le tsevie. Tsevie kpe sɔn. Alo me nenema ya. Yɔ na gba na egba na zɔ afɔ ya si mo ɖe. Eɖo taxi de ville safra ko wokɔ da ɖi le trɔ gbɔ va yi. Eʋu ƒle lɔbi ƒle ʋu da ɖe asi ɖe mɔ dzi. Afɔtɔwo ma le bia be akpa kawo dzi asia le hã nɔ miaɖo ŋuti ne fi dze. 91 24 24 65 98 60 90 62 susu yiwo ne le mia sia mi ɖe va ne woawɔe afi ye ne le tsia dea me va ɖo le ƒe aƒe kple blave amea ne woava nɔ tasi le saflia ŋuti vɔ ne megblɔ nya kabo va tasi saflia ŋuti le va sia me kɔ o ne ɖewo wɔm ya ɖe vɔ eya ame ɖe susua ɖe eh madame game tsi ɖeka me mesu me dza wɔe o ɖe 91 24 24 65 98 60 98 62 ele mia ŋuti kpɔkpɔ te. Allô? Allô, Majesty ŋkɔ kple fi le yɔ tso. 616 sɔ Adziakɔ. Aha, 616. Wodo gbe na mi. Mi xɔ gbe nɔ. Ɛlɛ le dɔ dzi. Yo. Dzi ma ɖo ŋku nu vevi ɖe ne mi da ɖe. Egbe me ŋkekewo me asiwo tum wolea. Womegba le asiwo kpem o. Womegba le asiwo. Womele wo kpem o. Aha, si be aha wa inauguré. Eh bon, e inauguré. C'est-à-dire le tɔgbi kɔnu nu quoi. Eye amegã xoxo ɖewo ka se ŋu me se be keŋ gbɔ woatɔ asi ɖiɖia. Wotsɔna ŋkeke ɖe. Ame sia ame la tsɔ nusasa ɖe va asia me. Ya. Kɔa ameha ɖewo la va. Kɔa woaƒle nuwo wòavɔ zi ɖeka. Aha, woaƒle nuwo wòavɔ zi ɖeka. Avɔ zi ɖeka. Ko dza wɔ ŋɔ gbãtso ye ma. Ye. Kɔa le megbea. Le kpɔɖeŋu me ne tsɔ wo dza tɔ asi ɖiɖia. Egbewo la wɔ dɔ ma. Amewo la tsɔ agbeli, ete, gbɔebese, timati. Ele si be sara, ele si be sara me. Ye kɔa vavalawo ne wo va kɔa. Woaƒle nua wòavɔ zi ɖeka. Hɛn kɔa kafi asia la tɔ dzi. Ewɔnɛ be asia me dzi yiyi oa. Eva nɔna nyui. Egbe fifi asiwo keke tum wole wogba le nenema nu wɔm. Na be asi le kuku le míaƒe dua me. Ta medi be ɖoɖoa dzikpɔlawo la ne game sua, woakpɔ tsevi me dumegãwo, efiawo, dekɔnuwɔlawo, ne woalé ŋku ɖe nu ma ŋuti vevie ɖe tsevia dugã ye dzadza ezu ziɔ ẽ. Dugã ye ma wònyo. Woakpɔ nenema nua gbɔ ale be asitsatsa meyɔ wa ne wòade ŋkɔ ne mí. Le kpɔɖeŋu mea, ee, míele ŋku ɖe awusatɔ ŋuti ne game wobla nu kɔa, asi tsona. Nane tae. Hã, ta edze be míatrɔ le ŋku ɖe mía dekɔnuwo ŋuti. Ale be awusɔwo le dua me, kablowo li, kotokoliwo li, mobawo li, kɔta yiwo keke gbe le dua me kɔa, ne gamea sua, alo ayɔ wo ƒo ƒu. Nusatsala tsɔ eƒe nusasa va, ame ɖe sia tsɔ etɔ va, ame ɖe sia tsɔ etɔ va, kɔa woanyo asi, woaɖi yem. Evɔ akpɔ be ne míyi asia dzia, ɖesiaɖe la ayi nyuie kaka kɔ ɖe míaƒe dzigbadziwo dzi. Akpe na mi. Yo, aƒetɔ 616. Ekole aƒetɔ 616. Alo edrɔ dzo la ayaya madzi biam bia be ɖe eya le gbesɔsɔ ne wogblɔ fia be gamesu ne ho yi city eya dzi fia kɔa ela yi hã. Vɔ ne la te yi ko la ɖo ŋuti na zi ɖeka sia. Nɔvi blu ka míaxɔe. Asia le va ƒe gbɔ. Ah. Alo. Alo. Ouais, ma dzesi ŋkɔ kple fi ɖe yɔ tso. Woyɔna be Ibra meyɔ tso. Ibra. Evra. Evra tso fi ka? Yɔbo sredzotɔ. Yɔbo sredzotɔwo ɖe. Wofɔ nyuie ɖe. Fo Evra. Enya ke le asiwò na mí o. Ok. Medze akpe na gbe me mi fia. Eye medze akpe na dzi vi ɖe sia. Ame kewo ɖe susɔ woatu asi na mi medze akpe na wo. Efia atsi kaka ŋgɔ ɖa sɛndikawo alo drɛvawo ɖe woame station ganɔ fi ma ke amewo nɔ fiafia me. O sɛndikawo dza nɔ. Drɛvawo kɔa. Esi woɖo station le fi ma ke. Woɖo station ke woanɔ hã station gare routière. Yɔ. Ele asia me ma. Yɔ. Yo wola ɖo ŋuti sia. Ok. Yo bye. Akpe kaka. 91 24 24 65 98 60 98 62. Nɔvi ɖeka míaxɔe. Allo. Allo. Bonsoir. Bonsoir tonton. Ŋutsu Ŋutsu ma la. Ɖe ku nyi dawo sia bɔbia tso la ƒe me. Eh, dawo sia bɔbia. Zama na le am ɖe. Eh. Mada akpe na ame kpekpewo. Evi ɖe fi dzi be ne yi ŋgɔ. Eh, eya si eya ɖo le fifia. Emɔ me nya le veve ŋutɔ. Ne ma si xoxoa mea. Ezu do globo ŋutɔ. Ya. Yi ke metsɔ ʋu va yina, ye kɔkɔ nyɔnu ɖe le zemi ya dzi. Ye wòtsɔ ebi le ta. Bla ɖe le megbe domea. Eye wòge dze dɔme ko ebi le kɔ ɖe anyigba le baba me tsoa. Ya. Donc emɔ ya ele veve. Ele veve ɖe. Ne woadze agba adzi ɖe ɖo. Fifia ne wòzu ame ɖewo tso kpatefi gbɔnɔ ato adziakpɔ mea. Enu la kɔ ŋkume be adziakpɔ me mɔ aleke wòɖe doa. Woadzra mɔ ɖo koa adziakpɔ tsã kɔ ŋkume. Ye ma. Gblivi kple dɔnɔ tsã. Wola kɔ ŋkume. Ame kewo tsona bɔlu mɔ dzi kudo davi mɔ dzi kple tɔwoa. Emɔ nyo le dua me. Gake emɔ ya le vevie. Emɔ mele mía si le TV o. Ne le kpɔ saɖakawo ƒe mɔ ma le gama tsɔ va yi Cristiano le be gaƒe dzia. Ne tsi dza ne le kpɔ gama. Mekpɔ ne si be tɔgba ɖo tsi le lolome ene. Ya míagblɔe ne míanɔwo kple ʋɔnuglawo be ɖe emɔ ya le vevie. Asia ke wotutu le fi ma dzɔ dzi na ame sia ame. Ya Mawu nedo ŋusẽ ame sia ame ne wòawɔ eƒe dɔ ɖeka ɖeka kple lɔlɔ̃. Bye bye. Ah, bye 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 bye. Nyama Dawid sɛ ebe emɔ la emɔ le vevi ɖe. Emɔ gbe li fia koa. Meka ɖe dzi be asi ma ya ele propre. Vɔ ne mɔ meli oa edza ɖe fu vi ɖe. Nɔvi ɖeka míaxɔe. Allo. Allo, ego ŋutɔ. Edɔ gbe la. 606 srɔ̃. Ah, mbe me le bia wo be ɖe no be game su fia ko no ho kpatakli ko le gbɔsɔsɔ hã. Ne be ne be zã me sia nye sɔgbe. Evɔ. Evɔ. Allo. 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 Ne le be zã me sia nye me sɔgbe la. Evɔ. Akpe aga. Meke ve nɔ te kpɔ asiɖilawo le gama kakakaka tsi kɔna. O tsi kɔnɔ la. Yo eya be ya ɖe se me tsa. Eye le mɔ dze kɔm ka dzi be ame ɖewo tsɔ wole ŋkɔ se ma. Wole gbesɔsɔ. Ne game asu ko ame sia ame dze mɔ la. Emɔ aɖe gbe sɔgbe ko. Ame ɖe ava kɔ mɔlu gbe ɖe adro mɔlu ame ɖewo drona mɔlu ɖe ta. Vɔ menɔna sako mu. Vɔ wodzo enuma ko wobe zemi alo ko wogbã ya. Etsi dzo dza ɖe ekɔ ɖe baba vɔ wole agbate lɔ ya. Wole agbate lɔ ya. Eta miawo gbogbo ɖe ɔsu kaba lɔ alo be ɖe ya. Wole wodza wɔ etsa la. Elabe nya be wole projet wɔ wo ho. Mia do gbe ɖa ɖe wo ta. Alo be ɖe ya. Gbede ɖa wɔ ɖa ɖe wo 91 24 24 65 ne mɔlu ekɔ ɖe baba baba ya lɔ lɔ lo. Ebli aha eba evevitɔ ye gali lo. Ame ɖewo tu kotoke kote wɔ be yewoava yi wo ya. Wole mɔ dzi ko mɔ menyo ko regblẽ kɔ ɖe tsiawo ko enya gblẽ. 91 24 24 65 98 60 98 62 ele nya dzikpɔkpɔ te meka dzi be abe le miame expert gblẽ fi la be wova kpɔ mɔ ɖoɖo le mɔ ŋuti kɔ ka míaƒe todzinɔlawo hã dzina dzideƒo nɔ wo si be le ma dzidzi ma emɔwo la tɔwo wɔwɔ wola dzra wo ɖo la wola dzra wo ɖo wola nɔ na mi vivi megbe ɖeka wodza wɔwɔ kekem ya wɔ lo vivivi kɔa ela su mia si 91 24 24 65 nɔvi le ka mia xɔ alo. Hello. Mia dzesi mia ŋkɔ kple fi mi yɔ tso. Ɛɛ tso Davie Tekpɔ. Davie Tekpɔ hã. Ɛɛ edza bia mɔ ema lo. Ŋkɔ nye nye Kɔku. Fo Kɔku. Ya. Aha fo Kɔku nya ke le asiwò na mi o. Ɛwò fifi me va radioa gbɔ ya ɖe. Ɛɛ. Nye me kpɔ nya mi se kawo mi mi lo ma yɔ ma trɔ se émission quoi. Oh, hã, yo. Émission ya ɖe. Eku ɖe míabe asi ye atu na míwo le tsevie gblẽvie mɔdzia be leke miawo hã ke wonye asi ɖi ɖa ɖe leke dɔdeasi kae kpɔ ŋkume miatsɔ de asi susu kae miate ɖe na asixɔtulawo be asia nɔ agbatɔ nɔ ɖoɖo nyuitɔ me ne mi va ɖi asia miaɖi le ŋutifafa me mahã. Kɔ amewo le ase ŋka vovovowo. Yina trɔ va, yina trɔ va, yina trɔ va. Meka dzi be ame ɖewo tsɔ fo, ame ɖewo tsɔ fo kɔku me nya tso Davia. Woxɔ ɖo ko va ɖo radioa gbɔ. Elabe mi metɔ émission gɔme kaba o. Ɛɛ kɔ ame ɖewo o eye wo mele se ablɔ me nya me ŋu o kɔ abo yewoatrɔ ya kpa ɖe tu gbɔ. Allo. Allo. Ɛɛ ma dzesi ŋkɔ kple fi ne yɔ tso. Meke. Allo. Allo, fi ke ne yɔ tso. Eyɔ tso Manɔgia kpɔ, lɔlɔ nyo tso Manɔgia kpɔ. Lɔlɔ nyo tso Manɔgia kpɔ. Ɛɛ. Lɔ Manɔgia kpɔ tɔwo fɔ nyuie ɖa. Wofɔ na wo. Yo. Oo, mada akpe na mi. Ya. Ɛɛ, mena ɖe. Nɛ. Emi mía nu nye kpɔkpɔ nua. Mekpɔ kloe ko be mía ma si xoxoa. Edzi kloe be alolo tsɔ asi ye. Si be dzi be alolo kɔ asi ye ya. Ɛɛ. Le kleke gɔme. Kɔ ge asi xoxoa demare tso le gbledzetɔwo me timati sɔ me le fia keke be wunu le akasi me le fi ma vɔa amewo ma ƒe me tagba zu asi ɖiƒe. Vɔ fifia asi ye ya wole tutu na mí keke tɔkpɔ doe vɔ ŋutɔta presque avi de ale si be do lolo woe. Aha, si be do lolo woe. Aha, wola ɖo tsi nɔ. Ɛɛ nya nu yi me kpɔe ma ye. Technicien. Ne gbɔgblɔ la ne wotɔ asitɔtrɔ agba nɔ ŋutia. Wodzi teƒe ɖe kpe ne mi. Wodzi teƒe ɖe kpe ne mi. Mi keke ŋutɔ. Yo. Makudo mía fofowo titi wɔn titi gblɔ nya ɖe fia. Nya ma wo ɖo ale ŋku ɖe ŋuti. Parce que kple kɔ mi da asi ɖe dekɔnu ŋuti fifi wɔ mi be nu le gbegblẽ. Vɔ mi mekpɔ mi menya gbe mu le to le gbegblẽ mu. Yo. Ne wokpɔ gama gbɔ ne mi vi ɖe. Wola kpɔ gbɔ. Akpe na mi. Akpe na wo tsã. Yo meka dzi míaxɔ ame ame eve ɖe kpoa ne miatɔ enyabiasɔwo ŋuti ɖoɖo tsatsatsa. Rodrigue menya le fi ma ebe xɔ asi xɔa mi le tui si be yibe kpɔ be mi le prévoir be étage o alo mi ava gbe kafi la wala wɔ kafi ava gbe sɔ ya ne mia nɔvi le ka mia xɔe. Allo. Allo. Oui, Majesty ŋkɔ. Mi ɖo ku bonsoir lo. Bonsoir tanti. Ese so Adziakpɔ. Ese tso Adziakpɔ. Adziakpɔtɔwo ɖe. Wofɔ wo ɖo do gbe na mi. Mi xɔ gbe na wo la da ese. Ye. Enya vivi ke le asiwò na mi o. O tutu gba be ma da akpe na mi sia mi. Ya. Nyawoe le dɔ dzi lo. Yolo. Asi yeyea mi le nɔ teƒe gbogbo ɖe. Mi sɔ kaba be míayi mi. Amen, amen, amen. Vɔ nya ɖeka ke mi míabia nyi be. Effectivement asia mi le ze si be keke. Aha. Donc mía nusalawo mi le biɔ se be mía ke mi la te kpɔ mɔ le asia mia. Aha. Donc ane la nyɔ aɖe bɔbɔ ke wole yɔ aɖe ma yɔ ame sia mia. Mía ke mía li asi ta ŋuti míakpɔ ɖe ke woawɔe na asia ne kpɔ ɖeɖe o ma. C'est ça. Yo. Yo, eva kpe ko ma do na mi. Eh, akpe aka. Yo, Wola zale. yo, wola ɖo ŋuti nɔ fia sia. Enya amea nya eme nya nene wo ɖena susu ema la. Ebe ɖe ya yi le kpɔ be mekpe o. Eh, ne bɔbɔ ɖe wo ma yɔ yo keke yo atsɔ susu va o hã nɔvi ɖeka míaxɔe. Allo. Eh, eye ma. Allo, todzinɔla. Allo. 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 Allo, todzinɔla ƒoƒo nam la. Eh, mi nɔ na mi ɖo ɖa. Míatsa mi eh aɖe nɔ ɖe alo aɖe funa aɖe na funa mi. Míame tome gbana vi ɖe. Allo. Oui. Eh, ba dzesi ŋkɔ kple fi ne yɔ tso. Evra trɔ va. Afo Evra, o o wele zã nenema. Awo mo nye yoro. Mo we o ah amebue ah ya ok. Evra nya ke la si o na mi o. Eh, njua dun kuna yira nya lo. Míawo si woƒe ma gaze xɔ kpa dɔdɔ ƒe ɖewo le ya. Eh, gaɖo me na ɖo kpa me aɖe fuki ɖe. Ɖe wɔ ɖoɖo tso ŋuti ke woate di ame ɖewo da ɖe na ɖiɖɔ aɖiɖɔ kpawo tua. La nɔ fi ma ke anɔ contrôler nuawo. Fifi gaɖo me ya aɖiɖɔ ka yɔ azu gaze xɔ na ame ɖewo. Ke ɖe na fu. Kaka la ɖo ko bɔ o zi da ɖe gama. Eh, ko akpɔ Ko ya ma gba te ɖa yi ɖɔ. Akpɔ gbɔ na mi. Ok, zana. Yo. Nka dzi be ya me dza nɔ nema. Kaka la be ya be aɖe yi ɖɔ le ko o da ame ve ɖe gama. Ee. E ɖe fu vi ɖe lo. 91 24 24 65 98 60 98 62. Ame kpɔtɛ mi dza xɔ ya ne woaɖo nyawo ŋuti hafi ne woɖo vɔa ne mɔkpɔkpɔ le míagba ƒo ka ne míaƒe todzinɔlawo mi dzi míado taflatse míado taflatse na míaƒe todzinɔlawo. 91 24 24 65 98 60 98 62. Ele miaƒe dzikpɔkpɔ te. Ne su ɖe le mia sia. Allo. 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 Oui, bon. Allo. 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 Allo, ma dzesi ŋkɔ, ma dzesi ŋkɔ kple fi ɖe yɔ tso. Oh, ok. Nu me se ŋkɔ nyama kama. Allo. Ya, mele se ŋkɔ, ele be se ŋkɔ. Mi le radio ye lo. Allo. Ya. Eh, mi dzi miagblɔ miaƒe tɔdzinɔlawo. Mi miame nua eh wo envoyé ne ɖe Facebook dzi sia. Eyi na monde entier. Ta no me se me ka mo ŋutɔ ɖo ka ba. Ɖo ka mo se ŋkɔ me ka. Le be ya ɖo do se do tu ka ɖe mia mia ɖo gblɔ ba alo alo a. Ne mo se ŋkɔ dza be ka yi wa. Énergie be ya no mi bu le ka mia xɔe. Allo. Allo. Eva dzesi ŋkɔ kple fie ɖe yɔ tso. Awo la be Tofa. Meke? Tofa. Tofa. Eh. Eyɔ mi tso fika? Eyɔ tso Legbasito. Neva me. Legbasito. Aha, lome ma. Agɔe Legbasito. Eh. Nya ke la si o na mi o. Awo. Ma ntsa ntsa mi va yina mi kpɔ asia. Wa ya ɖe mía fo kple mía dɔ gblɔ fia. Asixoxo adzo lolo wa sie ye. Aha. Wa dza kpɔ akeke ɖe dzi. Wa keke ɖe dzi lo. Eh. Akpe kaka. Eve gɔa. Míaƒe tsike salɔ. Wa trɔ atu wo ɖo nyuie. Wa tu wo ɖo nyuie. Eh. Ɔ ne tsike salɔ. Va ɖu asiawo nogbe nya yi no toradio ko. Bɔ va nɔ tsi kpe ne nusalɔ. Ake amea nyɔnu ame nya ɖe me. Mi ɖe ku ne mata. Ne wa atu wa tsa ɖo nyuie ɖo. Yo. Akpe ne. Akpe kaka. Eza. Eh, za ɖe nyo. Nye mɔra dɔ la. Ma gba xɔ ame ɖe ko. No ɖo nyawo ŋuti na mi. Tsiketɔ me nya ya. Nye ame dzi ma kpe ɖo ŋuti vɔa se kɔ me nya ŋutɔ eli. Vɔa miakpɔ me nɔ vi ɖe. Yo. Miaɖo nya ŋuti na mí kabakaba sia elabe eyi ya tsi te ɖe mía ŋuti. Elabe nye mɔɖɔdɔwɔla eyɔ ŋkume le fi ma ne nye mewɔ kaba kɔa etso ka na mi. Mia nu ƒoƒo vɔa dukɔ ma gbanɔ mia ŋkɔ sem o lo. Eza mi vɔ mia mia nya o lo. Yo mia mia yi biabiawo dzi zi ɖeka elabena yi meli o. Aƒetɔ Rodrigue tso Dereke. Ebena yi kpɔ xɔa ye yi va to fi ma nyitsɔ yi kpɔ xɔa be asi xɔa nuwo le zɔ nyuie le ɖoɖo nyuitɔ me. Vɔ ɖeko yi be yeabia be ɖe mi le wɔe sous forme d'etage a alo ne wotui vɔ koa nema ko wòdza sea? Mi le prevoir be tsɔ godo ɖe wola tu xɔ ɖe edzi hã. E e etage ŋutɔ hã le mi gblɔ be afi ame yiwo kpɔna asia dzi woanɔa eya nye etage vɔ xoxo. Ke enu ya fiɔsewo kekeŋ wa wo mi mi gblɔ wo da le ale be wodza va akɔkɔe ɖe edzi le emegbe. Ema e wo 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 gblɔ be ne bava woava kɔkɔe yi dzi etage ye va si ye Ye wo le lo. wole tu na mi lo. E fo Rodrigue tso Dereke meka ɖe edzi be le xɔ wo nya ƒe ŋutiɖoɖo vɔ ema be etage tu wole. Ka amewo ŋutɔ dza nye administrateur wo le asia mea woawo dza nɔ etage deuxième alo premier etage dzi mo dza nɔ eya fafa la ʋuƒo ɖewo papapapapa. Tututu. Aha nɔvi ele be atsɔ tsɔ kpe. Mala ɖo ŋku bena ewɔ susua be woatu fiasewo kɔ ƒo xlã sia va yi kekekeke. Susu be ne wodza va de ɖe edzi koa ele si be wodza wɔ asawo kɔ ƒo xlã asia va yi nene. Ɛhɛn. Enu asia ŋutɔ me makɛta ŋutɔ ɖe mi ma tsɔ poster atsɔ da ɖe mɔ ne nu ne mi va le yi ko mia nɔ kpɔm woa nya nui ŋutɔ tu ne mi wo le o. Eha le ɖoɖoa me be woawɔe akɔ da ɖe afi yi amesiame ate akpɔe le. Akpɔe le aha le kpɔ ekpɔ susu nye ma ewa la dzi ɖe na lo. Ke ma fo Rodrigue ega bia se be alo ega bia ewɔ susu be anyo be nyɔnuwo ne kpɔ dzedzenyenye menyawo gbɔ le asime. Medi be magatrɔ yi megbe vie aɖo agblɔ be ɛ̃, nyɔnuwo le susu ɖe ku ɖe nene be wɔna ŋuti ye wovɛ kpɔ ale yi wowɔnɛ le asi ame eve yi míyɔ gbã, kakaveli kple asi yeyea. Ɖoɖo ka tututu wowɔna hafi asiawo me kɔna nene o. Ye nye nu gbãtɔ yi wovɛ kpɔ le fi ma ale be ɛ̃ míate ka ɖe edzi na. Fo Rodrigue be nyɔnuwo le susu ɖe ku ɖe ese yi woa ɖo hafi ye asia me akɔa, wole wɔ ɖoɖo ku ɖo eŋuti. Yo aƒetɔ Tofa, Tofa tso Legbasito kpakple míanɔ Alimata tso Agbaliƒe. Wobia nya be edze be woawɔ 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 tutuɖo na tsikesa tsiketɔ elabe yewodo dzesi be wonɔ aha eye evelia woawo ne woxɔ amewoa amedzrowoa yena be ya ame asia la te akeke ta ɖe edzi vɔ ne womele xɔ amedzrowoa ŋ amedzro la dzo enu ɖeke mate va ke via me ne mia meme ɖe o be miahe wo ɖe ŋuti ne woate ŋu tu wo ɖo lo nya ke le mia si le fi ma. Enya ma me xɔe veve ɖe ŋutɔ. Elabe le fi ya nye le mairie teƒe le fi ya ma me xɔ nya ma veve ɖe ŋutɔ. Vɔa ele agadzɔ dzi na nya me akɔ yi etsɔ akɔ yi dɔ me. Eye woakpɔ susu yi woate wɔ tso nya ma ŋuti elabe ne wole cukaɖa kuku nyɔnuwoa nyɔnuwo la dzo le asia me. Wola dzo le asia me. Vɔa mía ame ɖewo mi míate xɔ wetri kuku gawoe ma. Vɔa wotso nuɖuƒe na mí ma. Ee, elabe elabe game ŋua tsona vana. Ele be voilà. Vɔa ase kpe ɖe ŋutia magblɔ be ame yiwo kekeŋ ye vevietɔ nyɔnu yiwo kekeŋ le asia me alo ame sia ame yi negbe sa le asi me ye tiketɔwo va dona nu ɖe wo gbɔ wɔna nu medze o kudo woa. Ne wodze agbagba wodze si CDMT me kplɔlawo woakɔ nya ma kɔ yi CDMT tɔwo gbɔ zi ɖeka. Ne woakɔ nya kɔ yi fi ka tsã asime me directeur. Monsieur Saka ele asi me. Woakɔ enya ma kɔ yi ame ame eve mo gbɔ CDMT me president kple directeur du marché. Woakɔ nya ma kɔ yi ame mo gbɔ zi ɖeka. Elabe esedede le tso mairie na tsikesalawo be wogba do nu ɖo ɖa nyɔnuwo gbɔ awɔ cukaɖa kudo wo. Ta ne wowɔ nenema nu kudo wo kpoa, ne wokɔ yi ame mo gbɔ ne nya ma ne wòava ɖo mairie ne tohehe ne lia, woahe na nenema amewo loo. Akpe. Fo Kofi tso ville de eye be yeda akpe na mi. Evɔ be eya yi kpɔ dzi be mehiã be miatɔ kpa o lo. Ne ame sia ame va yina ko ate profiter nya ke le mia si o miagblɔ na mi kpokpokpoe. Ekpɔtɔ ekpɔtɔtɔ ya ehiã ehiã. Ke va ɖe me dza ɖo. Fofo Kofi tɔ ŋutia magaɖo ame bubu yi be teƒea mekeke o. Maɖo ŋuti nɛ zi ɖeka be asi ya ekeke míagblɔ be pada ewɔna dɔ ku du amenyi tete le Togoa. Ale tsevie tɔ be teƒe keke wu asi xoxoa nye menya ne 2 alo 3 2 hectares yo. Vɔ gake asi yeyea 10 hectares ye ye wotɔ kpɔ ƒo xlã 8 hectares ne mi be míaɖi asia le 8 hectares me. Ke ma asi xoxoa be teƒe ne ye nye asi yeyea me loo. Akpe ɖeka. Makɔ kpe leke be asi xoxoa kple le kɔ ne me eʋudzeƒea ɖo dua ele wɔ hectare ame eve kple afã. Le wo ma dzi ma nuvi ɖe koe kpe ɖe ŋuti. Mesu hectare ame etɔ̃. Vɔ asi eya eyi madame Gameti gblɔ fifia 10 hectare ewɔ asi xoxoa me teƒe ame atɔ̃. Vɔ nu yi nena ye mi le kpɔ be me keke wɔ nyi be wotɔ kpa ƒo xlẽ eya le gbadzaa da ɖe. Vɔ asi xoxoa ɖe mi kpɔa asia ŋutɔa anyigba ta si be triangle ene. Vɔ trɔ va xa yi akpa bubu. Ame bubuwo me anyigba tsã ɖo me. Medzɔ gbadza o ta edzena si be nu yi ne keke eye wotu nuwo ɖe edzi kekeŋ mi lé eme vɔ. Ta ne mi ne ne wotu xɔ ya amewo sugbɔ le eme alo amewo sugbɔ le kpa ɖe me ne le kpɔ atsɔ be keke. Vɔ ne eteƒe ɖe le ko wotui da ɖe womekpɔ yim o tsɔ oa akpɔ be ewɔna medzena be keke o. Ta eye na ye wole kpɔe nenema enukpɔkpɔ ye. Vɔa nye ma ble mi oa teƒe yi tum wole le asia me tsã va le tu le asia me actuellement ne wowɔ keke wɔ vɔa meka ɖe edzi be ame xɔxɔ ne nusaƒe alo amewo yiwo la nusala yiwo la kpɔ teƒe le asia mea ekpe wu asixɔxɔ me teƒe yiwo wotu da ɖi vɔ. Wosugbɔ wu. Mikpɔ nuwo kekeŋ kaƒe wotɔ edɔwo dzi. Ne ɖe asiwo asie ya ma do ame dzi oa, pad ma lɔ̃ gbeɖe be yeava yi fi ma vɛ. Ke ɖeko adzra asiwo xɔ ɖo. Adzra asiwo xɔ ɖo. Nenema ŋutɔ susua tɔ dzi gbɛ ma. Vɔa ɖewo va kpɔ be yeyea la do ame dzi wu. Wogblɔ be la dzra gadzimɔnu ɖewo na mairie. Ke ma ye ŋuti wobe ah ke yeadzo yi fi ma ɖa boŋ ɖo. Ta meɖe kuku gã aɖe asia ekeke teƒe ame atɔ̃ wu ye xoxoa. Keke wui zi gbɔ zi atɔ̃. Vɔa ele gbadza ye wotɔ kpa doe ta ye na be dzena nenema ɖo. Ne mía tɔ dzi be aga alo ame yiwo le to dzi se tsã wobe agava contrôler kpɔ gba te va mairie te service technique wo ava kpɔ asi xoxoa me plan kple eta nene dzi wole kple asi yeyea me plan eta nene dzi wolea wola kpɔe ko ŋutɔ la se gɔme. Meka dzi ke le ɖe me na wo fia kɔa. Ele ɖo aɖo ko míawo mi le ŋua ŋtsa ŋutɔ ne kpe ga ɖo me mía mi nɔ nye tɔ na ŋme vivi ɖe radio ɖe vɔ game va su fia ame me va nɔ awu he le kɔ ɖe mi be mi ble mi mi ble mi o yo enyo matrɔ aƒetɔ kizito etso anfɔe ebe yo anfɔe ŋutɔ yo dzi be anɔ asiri le fia bɔn yo menya fi ka ye asia kpe tsevi kpe tsevi me fi ka ye nye asia yo asi dzi ɖeka ne yɔ ɖo ne yo tɔ ya dzi bus ya tsɔ tsɔ kɔkɔ va yo adza le yo aɖɔ ɖo. Tsevi ba si ye ya le gblẽvie mɔ dzi ne tso ne to mairie ŋuti vi ɖe eso lomelɔge to mɔ ne nu ŋuti to mairie ŋuti vi ɖe koa emɔ yina gakpɔa ena ze to miame adiakpɔ be mɔ ke ma eto etra la yina gblẽvie koa akpɔ asia le mɔ dzi le fi ma. Yo akpe meka dzi be eme kɔ nɔ ne wogbe va tsevia koa ne wobia be yewole yi gblẽvie mɔ dzi koa alo ate gblɔ be yele yi CG ville 1 me ŋgbodome. CG ville 1 me ŋgbodome. CG ville 1 kɔ yi asie ya mea medzidzi krɔ egblɔ bena ela wɔ si be 300 400 mètres ɖe koe kɔ yi asie ya me ye koe ma. Meka dzi be ne ɣeyiɣi mɔ va ɖoa. Egba le be ne le to asi xoxoa me bɔlu be mɔa ne le to mɔa yina bɔlua kɔa le gava dze to ɖusi dzi. Wole le atidzeƒe le fi ma ko le gaɖo asi yeyea me. Meka dzi be ne ne ɣeyiɣi ɣeyiɣi yɔ va ɖoɖo ma mi gbɔ mi dza va wɔ enseigne gãgãgãwo ko la ɖe mɔ afia asi asia na amewo yi ke be míaƒe asia ye nye marché régional ma alo mene ma gblɔ mi le mo. Fifia aƒetɔ sisi wɔn sisi bena ɖe asia edze be woava wɔ si be Sara tɔgbi ene. Amewo la kɔ bli si be ne bli agba ɖeka ye o ebli woasa bli agba ɖeka gbema gbe si be biedze ɖeka fã. Ɔ ŋɔ ebo eye ne ame ɖe tsɔ bli va wobo magba. Edze be woaƒle zi ɖeka. Aɖo la vɔ. Ta woɖo la kase pliawo ne ŋu. Ka miwo la wo la ɖe gbeƒã le radio be asia dza tɔ dzi ta amewo va ƒle nu gbadzo gbadzo wo kpɔtsɔe alo me ma ne le tsɔ dzi ne wo sa la dzi mi ɖe dzi na dzi mi la ke gbãgbe ya ne wova koa la tsɔ dzi na ame atɔ̃ alo amewo ko ne wova ko la se 1000 francs 1000 francs 1000 francs. Ne gba yi ɖeka tsã. Ɛhɛn la si ko ne ga tsi anyi o la trɔ tsɔ tso aƒe me lo. Madame Gamatsi leke mi kɔ sua ɖo. Mi ma te gblɔ be susua menyo susu nyuie ɖe koe. Ya. Ee egɔme mi so teƒe vovovo ye amewo kpɔ nu kpɔ. Wo nunyawo le deto le amewo si wo ame sia ame asɔ susu va ne miakɔ tu miabe edua ale be mi ma te ɖo nya ma ŋuti o ɖe ko miabe mi se. Ame yiwo nye miabe ŋkɔnɔlawo le dua me hã woawo hã se ale be ne ŋkeke aɖo edzi ko ame ka ɖe dzi woabu tame so atrɔ asi le esusua ŋuti lo. Ya. Yo akpe kaka. Meda akpe, EDMT da akpe. Mi ɖo ŋku be tsã le blema miame gaƒoƒowo mea, míanɔwo alo míatɔwo ne woɖi mɔtea, ŋkeke gbãtɔa wogblɔna be yewo tuna wotuna wɔse nana amewo kakakaka zã koe dona. Ewɔna be nɔnɔme ma ye ke ma gblɔ mi wògba le ene. Ko enya ya wògblɔa mi se egamea sua. Aleke wowɔnɛ ɖoa kema míatrɔ ɖe ya mea ŋuti ne wòafia mi leke wowɔnɛ ɖo lo. Akpe. Meka ɖe dzi be 616 le to dzi. Ye ŋutɔ ese nyawo ɖa vɔ ma ne gamea su koa ela aɖe nu me na mi. Aƒetɔ Evra tso Yɔbo Sedzro ebe gare routière yi menya be eli o. Elia ko miagblẽ tsetsetsea eya edza tsi tre ɖe mía ŋuti vɔ ma. Mi gare routière ele asia gbɔ mate tu asi ke ne gare routière me mele o. Ke ma wole susu ɖe ku ɖe gare routière hã ŋuti. Meka ɖe edzi be le madzidimea woakpɔ nane le fi ma gake megblɔ egbea sã be dziɖuɖua Togo dziɖuɖua be ŋkume ye gare routière kple emɔdodoa ya ekpɔ. Vɔa mi asime nyɔnu tsã mi la gbanu kuku ɖe ne pad be gare routière ele veve ɖe ne mi ne agba va ɖe fi kae eʋua la ga ɖe ɖo hafi woava ɖe agba kɔ ɖe magasin ne mia be nya ma ke wobia ya gba dzɔ dzi ne mi asime tɔntɔn ta ame da akpe ne miawɔ dɔ tso ŋuti. Aƒetɔ believe. Ok, akpa ka ma yi ɖe dzi zi ɖeka leke be emɔ me nya amewo bia mɔ me nya ɖewo tsã va yi be mɔ la ya sia mea. Madame Gametsi gblɔ tsã be fiaxa alo Togo dukɔa dukplɔlawo la kpɔ mɔ me nya gbɔ. Ta emɔ yi wotsia adzra ɖo alo woadoe aŋɔ mɔ ŋutɔ tsã keke ya sia mea. Enye adiakpɔmɔa ke yi ne yi gblẽvia wodza wɔe adoe keke se yi asia me. Vɔ tovo na ma emɔ yiwo keke ne ƒo xlã sia le yi asia le ɖo kɔa wola tɔ adzra mɔmɔ tsɔ ɖo keke. Ɖomahi tsɔ woadoe awɔ nu yiwo ne hiã be woawɔ assainissement nu yiwo ne hiã le fi ma aƒo xlã ɖo asia keke be asia problème manɔ emɔ me kote le fi ma o. Vɔa meka ɖe edzi tsã be meka ɖe edzi be mɔ wluwlui yiwo ne gba le tsã mairie ŋutɔ tsã la te ŋu ate dzra ɖewo ɖo faa ebe bena ne asia le dua mea mairie yiwo le wole vi ɖe na wu wole ate wɔ susu ku ɖe ŋuti. Vɔ se ɖe edzi tsã ame ɖe tsã bia be ɖe womgba zɔ be afɔzɔmɔwo le asia mea ŋgba va zu eʋu kple zemidzatɔwo me mɔ le asia me tutu mea pad wɔ susu ku ɖe parking wluwlui ɖo ŋuti ne le kɔ emɔ va alo le kɔ taxi kɔkɔ va mate ŋu aɖo asia me ko be yia va ɖe mana awɔ la ɖi o le afi ɖe ke ma parking mɔ tsɔ le asia me da ɖe wo wɔ ɖoɖo ɖe wotsɔ metutu ŋuti le asia me da ɖe asie ya ɖoɖowo le gbogbo ɖe tɔ mairie ŋutɔ tsɔ le wɔwɔ da ɖe xoxoxoxo nanewo dzɔna le asi xoxoa me meka ɖe edzi mate ŋu aɖe ɖo kpe dzi be magadzɔ le asie ya me o se dza nɔ asia ŋuti ŋutɔ aku mɔ ava wɔ enuma rally Paris Dakar le asi me mɔ kple tɔmɔ ŋgba anɔ egblɔ nyɔnuwo gblɔ koa woadzo be ɖe wa mɔ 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 le fi ma nya mɔ ŋgba anɔ asia me le kɔ mɔ va anɔ te ne le ɖo me wo kpovitɔ anɔ asia me wo ŋutɔ le va wɔ ɖokuiwoa yewo kɔ wa eka wo ŋutɔ ese le wo boŋ le fi ma wo boŋ le fi ma ame ɖe tɔ me nyɔ o se le asia me ame ɖe va le ɖokui wɔ le fi ma koa ka asi dzedzi koe tɔ koe la nya lo. Ya yo akpe. Mi da akpe asia me hã emɔ yiwo to asia mea wo keke hã gake ɖoɖo dza na anyi nyɔnuwo hã ma ɖe asi ɖe emɔ dzi o ye gawua. Enu yi mi be srɔ̃ le agoe asi yeyea enye be ese yiwo lea ne ege egbe gba sea koa na xe fe. Kema ne eva le ɖokuiwò wɔ le asimea ke edza axe fe na asia asia kakaka axe fe na mairie kakakakaka koa mi kpɔ ga le dua me. Mairie kpɔ ga. Yo, Sekpe ɖe ŋutia, sekpe ɖe gare routière kple tɔmɔ ŋuti, parking me nya me gblɔ mɔ tsɔ ŋutia, teƒe le tsã wowɔ da ɖi be eʋu gãgã yiwo la te ŋu akɔ agba ɖewo va abe agbelima, abe lekɔ ne ma edze, aka, anake kple tɔmɔwoa, kpeviɖi kple tɔmɔwoa, teƒe le wowɔ na wo be wo ne kɔ eʋua kɔ wotsɔ ma si le vo kura, asiatɔ ɖe si be asi ve wodza tu nene. Wotsɔ me teƒe le vo kura, abe numɔ aka kple tɔ ɖewo ƒona ɖi asime ta. Wotsɔ me teƒe le vo kura, wome ʋuwo no va kɔ aɖe wo ma gba na wo le fima. Le asia me, teƒe le wola ɖe agba kɔa, ewa tɔtrɔtrɔ kɔa, woatɔ do adzo. Nenema ye wole asia tu me ma. Asia tu me ma. Ŋuti mi gblɔ be marché moderne ye wonye. Yevo de me marché me Afrika me marché ye wonye. Yo, enyo, meka ɖe dzi be, miame wɔna egbea tɔa, miatsɔe kɔ atsi kɔ. Wotɔ mia nyanya vɔe ma. Wa, nyɔnuvi ɖe ese tso adza kpɔa ebena ɖe, leke yewoa atu, akpɔ teƒe le asia me. Ke ne ɣeyiɣi ma ɖo dzia, ehiã bena woanɔ yɔ yewo ne yewotsɔ awɔ bɔbɔ. Ne leke woanɔ, woava dzi teƒe le asia mea, ne yewoanɔ ewɔm. Etenɔ gogo CDMT, fifi dze. Madame Banissa. Madame Banissa le asia me. Aha, Etenɔ gogoe. Le mitsi ɖeka me, aɖabaƒo ɖeka. Mía nɔvi ese me ŋuti ɖoɖo, me nya ŋuti ɖoɖoa, mi le ƒuƒoƒo me le asia me. Ne dze agbagba nu yi wòsana, ne wòabɔ tɔwo na mí, ne wòadi CDMT, ne wòakpɔ ne gamea su koa, magba ɖu ayɔ, míatiae nɔƒe lo. Akpe. Ese wòya le visa me vɔ ma lo. Nɔƒe kpɔkpɔ kaba ele le ya kpɔe ma lo. Ŋtsa me dza va saŋu lo. Ta ƒuƒoƒo ka me nya ma nɔ. Ke mia gblẽ ne ŋtsa. Nu yi le sana. Radio tɔ me ƒuƒoƒe me ya itsa gbanu ya. Ah, ok. Ame ɖe mia dzi le asia me kɔ. Yo, akpe aka. Me miaƒe wɔna miatsɔ ku atsikɔ. Aƒetɔ kple aƒenɔ meka ɖe dzi be miaƒe wɔna eyina miatsɔ ku atsikɔ. Madame Gametsi nya tɔxɛ ka le asiwò la gblɔ na mi le aɖabaƒo ame atɔ̃ me. Asia xɔ le tui ye asia dza dza ko. Ɖoa mi da akpe na ame sia ame akpa sia akpa yi ne de nu nene be nya me. Gake nya ɖeka kpɔtɔ mi be nyɔnuwo ne nɔ tame bubu ɖe eŋutia enye be ame yiwo keke wole asia me ɖe ha soso kae me me lo. Mi association de marché eka me me lo. Le kpɔ ɖe me ɖe mía nuɖalawo le asime ɖe bɔbɔ le mía si mi yina. Edzetɔwo ɖe. Edzetɔwo ɖe bɔbɔ le mía sia. Ke mía lé ŋku ɖe akpa mawo keke ŋuti ne mía keke mía te kpɔ mɔ le asia me. Yo, akpe. Ke meka ɖe dzi be míaƒe wɔna egbeatɔa, míatsɔe ku atsikɔ. Meyo nye ame kpekpewo míexɔa, míexɔ Madame Banissan Akuvi, eye nye présidente na CDMT, eye míexɔ Madame Agboku Adjoa, eye tsa nye akametsi gã ɖeka, nye nusala gã ɖeka le míaƒe tsevie esia me. Eye míexɔ aƒetɔ Adzra Believe, eyae nye nyakaka dɔwɔla, yi ke ne le míaƒe mairie dɔwɔƒea. Aƒenɔ Madame Gametsi Yawa, eyae nye point focal na PAD, eye ma nye point focal na PAD le míaƒe tsevie edua me. Eye wogba le commune me le axadzi me na míaƒe mairia, eye woxɔna enya le mairie ƒe akpa dzi kple PAD dome. Eye ma dɔ ma wɔna ema. Ke nɔviwo míexɔ egbea le míaƒe ablɔmenya ƒe wɔnawo me. Ke nya míaƒe mɔɖadɔwɔƒea Gaëtan Amuzo eyae dze asi ɖe nuwo dzi eye mi se míakɔ le dziƒe le kaka ga ƒe atsãve le tɔgbe gbagedzi ƒe aƒe me ɖaa eye mi se míakɔ le eteƒe ma. Ke nyabiasewoa wotso mia nɔvi mia yometɔ. Miyɔ ŋku be Tɔntɔn Emmanuel Tewia, ɖeviwo kple tsitsiawo xɔlɔ̃. Ne Yesu Kristo meva oa, míagado go le tanya bubu me. Midɔ agbe nyuie. Bye bye. Radio Horizon à Kivier sur 101.1. Togo, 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 Togo nyigba. Togo, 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 Togo. Domenyinu si Yehowa Mawu na mia Togo viola ye. Denyigba si Yehowa Mawu na mia Togo viola. Ye wonye eya ta mina miale bene ne megagba o. Togo, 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 Togo nyigba. Togo, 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 Togo. Denyigba si Yehowa Mawu na mia Togo viola ye. Domenyinu si Yehowa Mawu na mia Togo viola. Ye wonye eya ta mina miale bene ne megagba o. Etsɔ medidina hafi vana o lo. O. Etsɔ medidina hafi vana o lo. Mina míaƒe agbenɔnɔwo nenyo agbegbalẽ míaŋlɔ da ɖi na míaƒe viwo. Etsɔ ne woaxlẽ lo, ne woatsɔ nɔ agbe lo. Etsɔ medidina hafi vana o lo. Etsɔ medidina hafi vana o lo. Mina míaƒe agbenɔnɔwo nenyo agbegbalẽ míaŋlɔ da ɖi na míaƒe viwo. Etsɔ ne woaxlẽ lo, ne woatsɔ nɔ agbe lo. Lɔlɔ̃ ye dzina dzidzɔ, dzidzɔ ye dzina kelili kpakple ŋutifafa. Nɔvi si le le me le adzrewɔwɔ me o, negbe lɔlɔ̃ me ko ye wole lo. Lɔlɔ̃ ye dzina dzidzɔ, dzidzɔ ye dzina kelili kpakple ŋutifafa. Nɔvi si le le me le adzrewɔwɔ me o, negbe lɔlɔ̃ me ko ye. Ododio, ododio. Milɔna ataŋu kaka akpa. Milɔna adegbeƒoƒo akpa. Vɔŋusẽ la nenyo míatɔwo lo. Yehowa Mawu ɖeka tɔe nye ŋusẽ la. Ye ɖeka ye gblɔna ye wòva na me. Ye ɖeka ko ye miakpɔ mɔ na. Ataŋkaka, ataŋkaka, ataŋkaka. Ataŋkaka nye degbe dzodzro míeƒona loo. Me ɖe menya nu si nele tsɔme o. Mawu ɖeka koe nya nu si nele tsɔme. Mile nɔvi si, mina míado Togo dua ɖe dzi loo. Mile nɔvi si, mina míado Togo dua ɖe dzi loo. Ŋutifafa ƒe dziɖuɖu dim míele. Ŋutifafa. Ɖekawɔwɔ ƒe dziɖuɖu dim míele. Ŋutifafa ƒe dziɖuɖu dim míele. Nɔvisilele ƒe dziɖuɖu dim míele. Ŋutifafa ƒe dziɖuɖu dim míele. Miɖe gbeƒã, miɖe gbeƒã, nyanyui la na dukɔa lo. Miɖe gbeƒã, miɖe gbeƒã, nyateƒe la na dukɔa lo. Ŋutifafa ƒe dziɖuɖu dim míele. Ɖekawɔwɔ ƒe dziɖuɖu dim míele. Dziɖuɖu dime míele. Asaɖa sena ma tutu ya ma. Nɔvisilele ƒe dziɖuɖu dime míele. Togo, Togo, nyim mbo ɛsɔ hadoyɔ. Nɔyɔ ɛbɛzɔ mbobobo. Da Togo bia da jɔlɔ. Ŋutifafa ƒe dziɖuɖu dime míele. Ŋutifafa. Ɖekawɔwɔ ƒe dziɖuɖu dime míele. Ŋutifafa ƒe dziɖuɖu dime míele. Nɔvisilele ƒe dziɖuɖu dime míele. Ŋutifafa ƒe dziɖuɖu dime míele. Miɖe gbeƒã, miɖe gbeƒã, nyanyui la nedu.